jo to njetrjebało za nje čitać, ale Mehr Service geht ja nicht. Du willst losgehen, so? Kein Problem. Ich gebe es Ihnen lieber. Ja. Kosel, Kosel. Kosel, ja, genau. Ach so, haj. Što, w Chrósćicach, oder što? Aha, okay. Hä? Dobry wječor, schönen guten Abend. Ich bin Roland Löffler von der Sächsischen Landeszentrale für politische Bildung und darf Sie sehr herzlich zum vierten Abend der Serbska Debata herzlich begrüßen, die wir zusammen mit Serbske Nowiny und der Stiftung für das sorbische Volk veranstalten. Ich freue mich sehr, dass Sie uns über die vier Abende die Treue gehalten haben. Wir waren ja in sehr unterschiedlichen Orten, in Schleife, in Crostwitz, in Bautzen und heute sind wir in Hoyerswerda. Heute Abend geht es um eine Frage, die das sorbische Volk schon viele Jahre intensiv beschäftigt. Wie geht es weiter mit der politischen Partizipation? Und ich glaube, es ist nicht zu weit gegriffen, zu sagen, dass das in den letzten Jahren ein sehr kontroverses Thema war, das durchaus für erhebliche Spannungen gesorgt hat. Und darum danke ich sehr herzlich unseren drei Gästen, die sich dieser Auseinandersetzung stellen. Das finde ich sehr mutig und auch sehr wichtig, dass man in einem öffentlichen Rahmen zusammen die Fragen diskutiert, die zu diskutieren sind. Die Sorbengesetzgebung des Freistaats Sachsen sieht vor, dass ein Dachverband die Interessen der Sorben auf Landes- und Bundesebene vertreten kann. Die Domowina versteht sich nach ihrer Satzung als dieser Dachverband. In den letzten Jahren hat es mit dem Serbski Sejm aber auch Bestrebungen gegeben, eine andere Art der Vertretung ins Leben zu rufen. Und dann gibt es Menschen, die weder mit der einen noch mit der anderen Variante zufrieden sind. Also insofern gibt es viele Fragen, wie die Partizipation im sorbischen Volk weiterzugehen hat. Als Vertreter des Freistaates Sachsen habe ich mich da zurückzuhalten, weil das eine innersorbische Angelegenheit ist. Aber es ist natürlich eine wichtige Frage, auch für die Mehrheitsgesellschaft, für das Miteinander, wie sich Positionen artikulieren, wie sich Dinge weiterentwickeln und wie wir im gesellschaftlichen Miteinander Entscheidungen herbeiführen wollen. Insofern bin ich sehr auf den Abend gespannt. Übergebe jetzt an Herrn Braumann für die Moderation, der unsere Gäste des heutigen Abends vorstellen wird. Sie sehen die zwei Mikrofone. Bitte diejenigen, die dann im Laufe der Diskussion sich zu Wort melden wollen, sich an den Mikrofonen aufzustellen. Bitte von langen Statements abzusehen, sondern eher, ach so, ja genau. Und wir haben natürlich noch, wie immer an diesen Abenden, dafür danke ich auch sehr herzlich, einen Übersetzungsdienst. Sie haben die Kopfhörer sicherlich schon gesehen. Wer noch welche braucht, da hinten sind sie, neben dem Büchertisch der Sächsischen Landeszentrale für politische Bildung. Sie dürfen die Bücher frei mitnehmen. Und nun genug der Vorreden. Wir sind sehr gespannt, was der Abend erbringt. Und ich freue mich auf die Diskussion. Danke fürs Kommen. Dźakuju so, o, samo funguje hnydom, bjez toho, zo dyrbiš jowle něšto hinak nastajić. Hagen Domaška, aktiwist za Serbski sejm, prošu. Jowle Dawid Statnik, Dawido, dźe sy ty, prošu tamle. A Mato Kröger, jowle prošu srjedźa. Also, my smy sej wězo tež při tym něšto myslił. Ja sam sym připisnik, směće so něke wšitcy sydńć, swobodneje rěče, ale kaž wěsće, mamy tež dźensa simultane tołmačenje a tohodla mam so po wěstym wotběhu, zo bychmy to našej kolegowce Milence Rječcinej wolóžili, ty dźěło jej wězo tej wutrobnje za to so dźakuju, zo je wona tón nadawk třeći raz přewzała, jenož diskusiju wo kubłanju je doktorka Beata Brězanowa stołmačiła, dokelž je Milenka moderatorka była. Ja so jara wjeselu, zo móžemy wam tule tych hosći nic jenož prezentować, ale z nimi tež do rozmołwy přińć. Wězo wjeselu so tež, zo sće wy, kaž so w Serbach praji, w bohatej ličbje do Wojerec přichwatali a tež tym, kotřiž sćihuja zarjadowanje přez livestream a móža so tež přez chat na diskusiji z statementom a z prašenjemi wobdźělić. Jeli budźe techniskich přičin, dokelž tón zwisk tule běži přez handy, pon prosymy serbskich ludźi zwonka tuteje žurle na druhi kanal přeńć, jeli njefunguje. Jeli tola, prošu, wostańće tamle, hdźež wy něke sće. Naši hosćo na podiju su, kaž prajene, Dawid Statnik, Hagen Domaška a Mato Krüger. To su třo mužojo. Wězo wěmy, zo je dźensniši dźeń swašćom přeco wšě splahi zapřijeć. Za diskusiju wo kuwanju smy štyri žony přeprosyli. Na kóncu staj pon tamle stej dwě žonje a dwaj mužej diskutowali. Dźensa je kaž chce, my chcychmy wězo předsydu Domowiny w tej diskusiji być. Dawid je wočiwidnje muž a chcychmy přeprosyć Tomaša Čornaka, kiž je najwjac hłosow jako zapósłanc Serbskeho sejma 2018 dóstał. Z strowotnych přičin dyrbješe wón wotprajić a woni su so rozsudźili, Hagena Domašku pósłać a Mato Krüger jako institucija towarstwa, kiž so wosebje tej stara w kónčinje, hdźež dźe wo wozrodźenje serbstwa, běše nam jako njewotwisny hłós wažny. A tohodla was prošu, zo na spočatku diskusije z publikumom najprjedy prošu jara tři žony so přizjewja. Also to je něke wurazna namołwa za spočatk powšitkowneje diskusije, zo chcemy najprjedy statementy wot třoch žonow měć a hladajo na to, zo je dosć žonow na žurli, ja sej njemyslu, zo budźe to za nas jen problem. Moje prěnje prašenje Dawidej Statnikej nawjazuje direktnje na prašenje w titulu zarjadowanja, kak to wupada po měnjenju předsydy Domowiny, kiž ma mjeztym wjelelětne nazhonjenja. Su Serbowki w třěšnym zwjazku dosć reprezentowane? Su Serbja a Serbowki wšěch regionow, wšelakeho pochada a rozdźělneho wěrywuznaća a politiskeho nastajenja w třěšnym zwjazku derje dosć reprezentowani a je Domowina jako třěšny zwjazk wšěm wotewrjena, kotřiž so na dobro Serbow angažuja? Kak to jo? Haj, dobry wječor, luby Marcelo, lubi přitomni. Abo kaž by jen w Serbach prajił, budź chwaleny Jezus Chrystus, pomhaj Bóh, abo šalom. Potajkim wšitko to je pola nas tež móžno. A ja so dźakujem, mam ten zaćiw, zo su na spočatku hnydom wšitke moje prašenja hižo wotbyte abo hižo wotdźěłane. Haj, kak wupada? Also wosebite prašenje muži a žonow, dokelž to je mje tež při přeprošenju jara abo trošku tola zadźiwało, ale ja zwěsću, my to pytnjemy a to je hižo jara dobry postup. Hladam ja do zwjazkoweho předsydstwa, tam mamy aktualnje 27 čłonkow a čłonow, z toho su 11 žony. A hladam ja do našich towarstwow, 18 čłonskich towarstwow su sydom a poł wosoby žónskeho splaha. Potajkim ja zwěsću, poł, dokelž mamy my tu we Wojerecach takrjec jednu dwójku, župana a županku, a dla toho połojcu. A hdyž ja potajkim tež so dale wobhladuju, Domowina steji wšitkim wotewrjena. Domowina ma we sebi wosoby katolskeho wusměrjenja, ewangelskeho wusměrjenja, wosoby, kotrež so na wěru njewusměrja, mamy wšitke regiony, nami tež sobu wjazane, Hornju Łužicu, Delnju Łužicu a Srjedźnu Łužicu, wězo móže jen tež přeco wo zestawy rěčeć. Ale štož ja zwěsću je, nimamy žadyn region, kotryž je wuzaty. Samo mamy my tež studenty, studentki, kotrež su zwonka Łužicy, kotrež su aktiwni we zwjazkowym předsydstwje. A potajkim tež na te posledne prašenje, haj, Domowina steji wšitkim wotewrjena a kóždy, kiž chce, móže rady z nami abo w třěšnym zwjazku sobu dźěłać. Mej dźak. Tomaš Čornak je lět dźesatki dołho nic naposled jako wjesnjanosta w Njebjelčicach nazhonił, zo maja komunalni politikarjo husto dosć wulaptać, štož su zamołwići na wyšich runinach spancali. Tohodla chcych jeho so prašeć, kak to w našej narodnej politice wupada, maja ći, kotřiž su na baze aktiwni, w towarstwach za serbsku rěč a kulturu so zasadźuja, dosć wliwa na tworjenje ramikowych wuměnjenjow swojeje dźěławosće za serbski lud. A ja sym kruće přeswědčeny, zo tež Hagen Domaška ma mjeztym dosć politiskich nazhonjenjow, zo móže na te prašenje wotmołwić, a tohodla tute prašenje njejsym změnił. Dźakuju so. Najprjedy chcu rady wot Tomaša Čornaka lube pozdrowy posrědkować, kotryž ze zdrowotnych přičin dźensa pódla być njemóže. Wjeselim so a sym hordy, zo dźensa móžu tu serbsku politiku diskutować, někak 100 metrow daleko tuteho městna, hdźe 1912 Naša Domowina je so załožiła. Ja chcu dźensa němsce rěčeć a dźakuju so Milence Rěčcenej za přełoženje. Also, um aktiv zu werden an der Basis, oder sagen wir mal so, für unsere sogenannte, auf Deutsch, nationale Politik, narodna politika, gibt's verschiedene Ebenen, auf denen wir tätig sein können und sollten. Die einfachste Ebene ist einfach die kulturelle Arbeit an der Basis. Dafür braucht man begeisterte Menschen, die Freude an ihrem Tun haben. Und dafür ist jetzt nichts weiter notwendig, kein besonderer Rahmen, außer halt die in unserem Land garantierte persönliche Freiheit. Also wenn ich morgen anfangen will, sorbische Musik zu machen, dann kann ich das sofort tun. Wenn ich dann für längere Zeit mich einem bestimmten Thema widme, dann habe ich auch ein sehr kraftvolles Werkzeug, das ist das Vereinsrecht. Und das ist eine gute Sache, denn dadurch gibt es einer Gruppe von Menschen, die sich engagieren wollen, Stabilität und auch eine rechtliche Struktur. Und man kann damit auch viel erreichen. Also in Dresden haben wir mit dem Verein Stupdale es zum Beispiel geschafft, dass die Stadt eine sorbischsprachige Kindergartengruppe betreibt. Das war ganz klassisch Lobbyarbeit. Und das kann ein starker Verein natürlich auch auf starke Weise tun. Und dafür sorgen, dass die bestehenden Gesetze, die Rahmenbedingungen für die eigenen Zwecke optimal genutzt werden. Man kann mit sehr konsequenter Lobbyarbeit, wenn man oft genug Abgeordnete anruft und es denen auch noch passt, sogar Gesetze ändern. Das sehen wir gerade aktuell am Beispiel des Namensrechts. Es hat zwar leider sehr lange gedauert, über 30 Jahre, aber unter anderem auch durch das Engagement der Domowina ist es jetzt möglich, dass das Namensrecht endlich so aktualisiert wird, dass auch sorbische Frauen den Namen korrekt führen können, wenn sie es möchten. Und deshalb finde ich es persönlich als Mitglied der Domowina auch wichtig, dass sie sehr stark ist und die Rechte ihrer Mitglieder auch einfordert. Aber um die Frage noch mal ganz direkt zu beantworten, ich denke, der Einfluss von Vereinen allein reicht nicht aus, um die Rahmenbedingungen zu schaffen, die wir brauchen, denn es geht ja hier um die sorbische Zukunft. Und das sehen wir bei Themen, die wir hier teilweise auch in der Serbska Debata schon diskutiert haben, bei der Bildung, aber auch bei der Braunkohle oder beim Kaolin, beim Wasser, beim Strukturwandel, bei den Medien. Da bin ich der Meinung, dass das politische System eigentlich erstmal geändert werden muss. Also die Rahmenbedingungen, in denen wir arbeiten, müssen sich grundlegend ändern. Und dafür müssen wir diese Ebene des politischen Systems erstmal betreten. Dort besteht aus der Sicht vieler nämlich eine Lücke. Und das ist die Repräsentationslücke für das sorbische Volk. Und wir hatten viele Kämpfe in Deutschland, 1848, 1919, 1989, werden sich sicherlich noch viele daran erinnern, wo freie Wahlen gefordert wurden. Ich bin gleich fertig, danke. Und 2018 hat der Serbski Sejm diese Ebene zum ersten Mal betreten für das sorbische Volk. Und ich denke, das ist wichtig, dass diese Arbeit auch dort auf dieser Ebene geführt wird. Medźak. Mato Krüger je sej ze žonu we wjesce serbsku domiznu tworił, kiž płaćeše za čas NDR oficielnje jako Schrumpfdorf, ja njejsym žane serbske mjeno za to namakał. Wonaj staj jeničku swójbu w tutych pukyčanskich kónčinach załožiłoj, w kotrejž so z dźěćimi serbuje. A Mato Krüger so wjeseli, zo mjeztym dorosćene dźěći tež mjez sobu serbuja. Serbske ewangelske towarstwo je runje w tajkich kónčinach, kaž prajene, jara angažowane a kruty stołp serbskeho žiwjenja. Najebać to, wy sće so rozsudźili, tute pola nic jako sobustaw, jako sobustawske towarstwo Domowiny worać a tež za Serbski sejm dotal njejsće zjawnje plejtowali. Kotre přičiny maće za tutu poziciju? Haj, pomhaj Bog, pomhaj Bóh. Ja chcu hišće jedno słowo, jednu sadu k słowu Schrumpfdorf prajić. Also to běše woprawdźe jenož jedna krótka faza w NDR-skim času. 75 su moje přichodne starši, te njejsu směli, te su tři dźěći měli we Wujěšku pod Čornobohom a te njejsu směli twarić a su dyrbili tohodla přećahnyć do Bukec. Also Bukece su byli centralna wjeska, ale to bě jenož jedna krótka faza. Also, haj, to bě pon zaso spěšnje mimo a bohužel smy my pon směli po přewróće 99 twarić we Wujěšku. Haj, tón rozsud, also za mnje wosobinsce bě to bóle jenož jen pragmatiski rozsud, nic přećiwo Domowinje 99, ale za Serbske ewangelske towarstwo, to su so mje jako prěnje prašeli. A dokelž jo ewangelska wěra mje jara bliska, ja som Dolnoserb z Dolneje Łužicy a ja som w lěće 87 sobu dožiwił wožiwjenje serbskich namčow w Dolnjej Łužicy w Dešnje. A to běše ten za nas, młodych Serbow, jena wulkwelika wěc. Also to běše mje jara blisko, tohodla ten spěšny rozsud a dokulaž som ja teke widźał, zo te šěsćišća serbska ewangelska towarstwa skutkować za swójby a dźěći a stworić rěčne rumy, my tehdy hišće njejsmy prajili rěčne rumy, to dźensa my wjele wo tym rěčimy, ale to za ewangelske towarstwo hižo, ten hižo běše jedna wažna tema. Ale zajimajo je snano, čehodla ewangelske towarstwo njeje w Domowinje. Ewangelske towarstwo je so załožiło w lěće 94 a jen dyrbi prajić, zo su te dopomnjenki na NDR-ski čas hišće jara šerstwe byli, snano te špatne dopomnjenki, te špatne dožiwjenja, tak, zo njejsu móhli so woni so to rozsudźić, abo cyło wo tym diskutowali, do Domowiny zas přistupić. Dźensa ma to bóle pragmatiske přičiny, also tema njesteji, my wo tym njerěčimy. Dźensa bychu to pon byli bóle, also bóle prašenja resursow, my smy jenož jedno małke towarstwo a čłonstwo w Domowinje pon tež rěka, zwjazkowe předsydstwo, wuběrki. A ně, my chcemy so na bazu koncentrować, my chcemy dale zaručić naše serbske nabožne žiwjenje. Serbski sejm, ja dyrbju hnydom na spočatku prajić, ja sej jara, jara česću kóždy angažement za serbski lud, wšojedne kajki. A to je za mnje tež jen wulkotny wuraz demokratije a ja som jara wjesoły, zo smy w w jednej demokratiji žiwi. A tohodla ja praju, tež to je wažne, a ja chcu jónu prajić, ja přeco za to jónu pon nowe wobliča widźu, kiž so angažuja za serbstwo, wšo jene dźe, a kiž hewak njejsu zapřijate byli, nic přez Domowinu a tež nic přez Serbske ewangeliske towarstwo, ně, woni so nětko angažuja za serbski sejm. Wosobince ja sym jara skeptiski. Najprjedy jónu, ta ideja, jen serbski parlament wutworić, je najprjedy jónu, haj, za jednoho Serba wulkotne. Ale hdyž ja pon widźu moje, pola nas te poměry w Bukešenskej wosadźe, w tym před 100 lětami jónu nimale ryzy serbskej wosadźe, dźensa snano hišće 20 ludźi serbsce rěča, k tomu snano hišće přińdu po sympatizantow. Tam zewšěm njeje žan zajim za tajke prašenja. A my woprawdźe wojujemy, my wojujemy tam, zo my hišće widźomy wostanjemy někak. Rěčne kursy, někomu so spytamy zaco wožiwić, mejemjetanje, my smy našu drastu skupinu zaco wožiwili. A to su tajke małke wěcy, my smy jutrowne spěwanje zaco wožiwili. Ale, also kaž prajene, ja mam sympatije, ale ja njewidźu žanu šansu pola nas, hdyž so nichtó za to njezajimuje. Wutrobny dźak. Hagen Domaška je hižo bjez toho, zo sym ja za tym so prašał, mały wulět do stawiznow činił. Dawida Statnika w stawiznach běše ja, wón je to hižo naspomnił, přeco zaso w Serbach diskusiju, kak móhli zajimy serbskeho ludu w hinašej strukturje zastupować, hač jako bóle awtonomny region, abo jako swójski stat, abo samo jako přistup Českej. Also to wšo běše. A něke mamy dlěši čas diskusiju dokoła wokoło korporacije zjawneho prawa, serbskeho parlamenta a tak dale. Domowina, kaž bu hižo prajene, w lěće 1912 wokoło róžka jo w Wojerecach załožena, skutkuje mjeztym pod wuměnjenjemi pjateho politiskeho systema. Je Domowina tež model za přichod? A jeli haj, hladajo na to, zo je so Domowina w tych 112 lětach tež změniła, ma so wona snadź tež dale wuwiwać? Ja sebi myslu, wažne je sebi hišće raz wuwědomić, knjez Domaška wšak je to hižo narěčał a tež derje wuwjedł. Mamy w němskim prawje wěste formy, ja to raz dale wjedu, jeho wuwjedźenje. My mamy na jednej stronje wězo tón stat, kotryž ma tež jen parlamentariski system ze stronami, a tón najzdaleniši dypk wot stata je po němskim prawje te towarstwo. Te towarstwo je za to tu, zo by jen awtonomnje swoje rozsudy tworić móhł, dokelž jenož te wobsahi tutoho towarstwa steja w srjedźišću, tak kaž so to we wustawkach a we swojich rozsudach twori. A to my widźimy pola ewangelskeho towarstwa, to my widźimy pola Domowiny, abo tež po wjele druhich towarstwow, tež Smy e.V., kotryž wšak jo nošer serbskeho sejma. A tak mamy my jednu strukturu, kotraž je so derje etablěrowała a kotraž w tym tučasnym demokratiskim systemje zmóžni jene jara samostatne, wot stata njewotwisne pohibowanje. Jen dyrbi wězo sej potom te prašenje tež stajić, su alternatiwy. Tute prašenje steješe tež po rewoluciji, wodajće po měrliwej rewoluciji, potajkim po změnje w 90. lětach. Jedna móžnosć by była za Serbow jednu stronu załožić, dale postupować z jednym towarstwom abo jednu korporaciju wutworić. Tuta diskusija potajkim njeje nowa, wona so wjedźe hižo wjac hač štwórć lětstotka. A tam su tež wšelke studije so činili. Ja sym prjedy wonka z Markom Suchim trošku žortował, kelko studijow su so w zašłych lětach take wšitko pisali, k kajkim směram. Mjez druhim tež jedna studija k tutemu prašenju korporacijo zjawneho prawa. A tam so rysuja wězo wjele dobroty, To je tež to, štož sej ja myslił, jo knjez Domaška prjedy spytał rysować, ale rysuja so tež wěste wužadanja. Na přikład, kak so tuta korporacija ze stron Serbow scyła legitimuje. A wšitke tute prašenja wjedu k temu, zo sym ja toho měnjenja, w tučasnej strukturje je to towarstwo jedna dobra, nošna baza, zawěsće nic we wšitkich dypkach, ale we wjele dypkach, kotrež su za Serbow wažne. Ale te prašenje přichoda, tam ja sam tež bohužel njemóžu do kule hladać. Štož ja zwěsćuju, my smy so we wjac hač 100 lětach přeco zaso změnili. A smy, kaž je Marcel Brauman prawje prajił, nětko we pjatej politiskej dobje. A wězo budźemy my so tež do přichoda změnić dyrbjeć, zo bychmy my tež dale atraktiwne byli. My wšak nimamy tón cil, zo bychmy my wobstali ze swójskeho cila, ale my słužimy serbskemu ludu a za to dyrbimy so tež stajnje přiměrić tym wobstejnosćam, kajkež wone we serbskim ludźe su. Wutrobny dźak. Něke činimy druhe koło, to su něke bóle te zasadne statementy byli za te druhe koło. Ja wšěch prošu, also wy sće total tola tej pomjenje disciplinowani hižo byli, also pomjenje krótko wotmołwić, štož něke přińdźe. My smy słyšeli je wšelakeju zasadneju statementow, Hagener Domaška hladajo na ryzy ličby, zwěsćamy, zo ma Serbski sejm dotal mjenje wolerjow hač Domowina čłonow. Kak chceće, to něke njewothladaja wot plawzibelnosće wšelakich pozicijow swoju legitimaciju zesylnić, dale a wjac Serbow přeswědčić a jich wo tym přeswědčić, zo ma so Domowina wudospołnić z tajkim Serbskim sejmom, dokelž hdyž sym ja was prawje rozumił, njeńdźe wo to, Domowinu rozpušćić, wšako je wulki dźěl čłonow sejma sam z čłonom, ale na někajke wašnje wudospołnić. Also kak chceće tule legitimaciju zesylnić? Also ich finde Vereine super. Ich finde es super, dass die Domowina die Arbeit macht, die sie macht. Und natürlich, das haben wir immer gesagt im Sejm und alle, die dort mitarbeiten, niemand hat, glaube ich, behauptet, die Domowina soll aufgelöst werden oder irgend sowas. Im Gegenteil. Dieses Gegenüberstellen, entweder Sejm oder Domowina oder gegeneinander, das halte ich für sehr schädlich. Und da würde ich mich wirklich freuen, wenn das aufhört. Es gibt ja daneben auch noch ganz andere Gruppen. Wir haben schon den Evangelischen Sorbischen Verein vorgestellt bekommen. Es gibt ja noch mehr. Es gibt den Krabatverein, es gibt Gruppen wie das Trachtenhaus Jatzwauk hier in Hoyerswerda oder uns, Stoop Dale in Dresden. Also wir sind auch keine Domowina-Mitglieder. Es gibt die Arbeitskreise in den Parteien, in einigen zumindest. Es gibt die sorbischen Strukturen in den Kirchen noch. Dann gibt es nicht zu vergessen die frei gewählte Serbska Rada in Brandenburg und auch den Sächsischen Sorbenrat. Und es gibt ganz freie Projekte im künstlerischen Bereich. Wir haben ein Serbski Institut, wir haben die Załožba, wir haben die Medien, Schulen, Theater, Ensemble, so viele Gruppierungen, die Interessen haben, sodass man, denke ich, immer gucken muss, wie können wir diese Vielfalt abbilden und wie können wir sie stärken. Und stärken tun wir, indem wir uns gegenseitig stärken. Und ich habe am Anfang ja von den verschiedenen Ebenen gesprochen. Ich bin überzeugt, dass der Serbski Sejm eine völlig neue Ebene betreten hat, da an einem extrem dicken Brett bohrt, was aus meiner persönlichen Sicht vielleicht in 20 Jahren durchbohrt werden kann, weil wir hier fundamentale Fragen stellen, auf die unser Staat gar nicht vorbereitet ist. Und was uns dabei einfach helfen würde, ist, wenn man uns einfach nicht behindert, keine Knüppel in die Beine wirft, sondern vielleicht überlegt, wie kann der Sejm bei dieser Sache gestärkt werden? Ich sag mal, die Formel, das ist so ein bisschen plakativ, 1 plus 1 ist 3 oder in unserem Fall, ich habe jetzt hier so viele Leute aufgezählt, 7 plus 7 ist 20. Wenn wir uns gegenseitig unterstützen, wenn der Sejm es schafft, den gesetzlichen Rahmen zu erweitern, in dem man sich mit dem sorbischen Volk bewegt, dann ist das doch auch für die Domowina nützlich. Und wenn die Domowina auf der anderen Seite aufruft, zum Sejm zur Wahl zu gehen, dieses Jahr wird ja der zweite Sejm gewählt, und auch vielleicht Kandidaten schickt und auch alle anderen Gruppen, die ich genannt habe, dann wird natürlich auch der Sejm wesentlich besser, wesentlich größere Reputation haben. Und das würde ich mir wünschen. Und was wir dafür nicht machen dürfen, ist uns gegenseitig boykottieren oder beschimpfen. Und in dem Zusammenhang vielleicht, um das kurz zu erwähnen, 2021 ist da ja so ein anonymes Video aufgetaucht, in dem die Domowina, aber auch David Statnik und Doktor Brězanowa auch beschimpft worden sind. Das ist nicht meine Sprache. Ich lehne das ab. Ich bedauere auch, dass es dazu gekommen ist und dass es sogar so weit gekommen ist, dass das Thema wurde, um Gespräche abzubrechen. Auf der anderen Seite bedauere ich natürlich auch, dass damals der Vorstand der Domowina 2018 die Wahl zum ersten Sejm, ja, ich sag's mal ganz deutlich, boykottiert hat. Und ich wünsche mir, dass wir jetzt 2024 darüber hinweg sind. Und ich zitiere gern David Statnik aus der FAZ, Frankfurter Allgemeine Zeitung, wo er gesagt hat, natürlich hätte eine gewählte Vertretung politisch mehr Durchschlagskraft. Und wo er auch klar die mehr Autonomie befürchtet hat, also zum Beispiel in der Bildung, im Bereich der Bildung, was ja ein relativ neues Thema ist. Aber wo er auch eine Spaltung befürchtet, wie bei den Kärntner Slowenen, wo also weltanschaulich mehrere Vertretungen existieren. Das wollen wir natürlich nicht. Und ich denke, das funktioniert am besten, indem wir uns die Bälle zuspielen und auf den verschiedenen Ebenen uns jeweils arbeiten lassen. David Statnik njeje jenož předsyda Domowiny, ale tež angažowany na krajnej a zwjazkowej runinje a tamle ma David Statnik tež stajny kontakt z tymi druhimi domoródnymi mjeńšinami w Němskej, also, ty sy naspomnił jenu we wukraju, ale tež w Němskej a tamle, also štož je Friziska ludowa skupina, němscy Sintojo a Romojo a danska mjeńšina. A hdyž my sej tule situaciju tamle wobhladujemy, kotre konkluzije móžemy tamle za serbski lud ćahnyć? Haj, to zajimawe je, štož najprjedy raz zwěsćuju, zo wšitke zastupnistwa, kotrež my w Němskej mamy ze stron ludow a mjeńšinow, kotrež su takrjec pod tym aspektom Europskeje charty k škitej mjeńšinow, su wšitke zastupnistwa w prawniskej formje towarstwow. Wšitke. My nimamy aktualnje žane druhe formy tam. A hdyž sej my wobhladamy Serbow jako lud a našu situaciju w cyłku, tež w poměrje k druhim ludam w Europje, my zwěsćimy, zo mamy my tež jednu jara solidnu substancu. No, Załožba za serbski lud je so narěčała, naša struktura serbskich institucijow, ta mnohotnosć našich projektow, to su wšitko faktory, kotrež tež druhe mjeńšiny maja za jen jara dobry zakład, tež te zjawne šulstwo ze wšitkimi wužadanjemi, kotrež my tam wšak mamy, wosebite prašenje falowaceho wučerstwa. A my mamy tež jen dotal dobry zakład prawow, zawěsće nic we wšitkich dypkach a zawěsće hodźi so tež wo wšelkich wěckach diskutować. Ale přirunamy my to na přikład ze zapadothrakijskimi Turkami, tam běch ja před někotrymi lětami raz na wopyće we Grjekskej, te maja jednu cyle hinašu prawnisku situaciju a jedne cyle hinaše prawniske wužadanje. Abo wobhladamy sej tež tón Roma-problematiku po cyłej Europje. Maja jedne cyle hinaše wužadanje. Přirunanja abo tajke rjadowanje je přeco trošku ćežko, ale ja sej by myslił, Serbja su we prěnjej třećinje, hdyž dźe wo prawnisku situaciju mjeńšinowych prawow. A my wšak smy tež wjele wopytali, wjele rozdźělne struktury. Smy runje tež tute kontakty wužiwali. Na přikład 2014 smy byli we Walesu a to je zakład poprawom za dźensnišu situaciju, kotruž mamy my wokoło Microsoft, zo mamy potajkim tež serbsku rěč w tutych systemach implementěrowane. A haj, diskusije su tež přeco, tež w serbskim ludźe, te su tež wažne, ale dwoje wěcki maja so při tym wězo wobkedźbować. Sprěnja, a to ja tež trošku paruju aktualnje, wězo ta prawniska realita, zo jen potajkim tež wobkedźbuje to, štož so tež w posudkach ze stron wědomostnikow a juristow tež rysuje, a k druhim wězo, zo njesměmy so pačić. To jo knjez Domaška wšak mje we FAZ znajmjeńša w tym dypku prawje citował, tón prěni citat bě jenož połojca teje sady. A to je skerje te najwažniše, zo my jako Serbja njehladajo wšitkich nutřkownych diskusijow, kotrež su wažne a kotrež su tež jene znamjo žiweje kultury a žiweje identity, tola spytamy do zjawnosće z jenym hłosom rěčeć. A to je tež to, štož je sej Domowina dotal stajnje pominała. Infolge einer technischen Anweisung bin ich tatsächlich jetzt genötigt, einen deutschen Satz zu sagen, nämlich: Der deutsche Livestream funktioniert wieder und kann entsprechend genutzt werden. Mato Krüger je takrjec pragmatisku poziciju zabrał a je wšo tež z wida prócowanja na bazy, što woprawdźe na kóncu pomha nam při tym. Serbske ewangelske towarstwo ma tež wobchadźeć z politiskimi a prawniskimi strukturami, na přikład spěchowanskimi programami załožby, ale tež ze strukturami Budyskeho wokrjesa. Něke ma cyle pragmatisce, što sej Mato Krüger přeje, što móže so na tych pragmatiskich runinach hišće změnić. Haj, also ja sej měnjenja, zo dyrbimy kóždu móžnosć politiskeho sobupostajenja wužiwać, tež na wokrjesnej runinje. A ja sym hižo wjele, wjele lět přez Serbske ewangelske towarstwo pruwowany čłon wuběrka serbskeje přirady, tak dyrbju prajić, serbskeje přirady, ale tuta přirada njeje žan wuběrk. To rěka, tón wuběrk nima samsne prawa, njemóže namjety zapodać do wokrjesneho sejma, móže maksimalnje wuradźować. A ten wuslědk je, zo smy my husto tam my serbsce powołani zastupjerjo sami sedźeli, plus Dawid Statnik, plus Heiko Kosel, plus Jan Buder. My smy znajmjeńša jen rjany rěčny rum tam stworili, my smy móhli serbsce rěčeć, dokelž su němske zastupjerjo frakcijow njejsu pódla byli. Wot spočatka smy my za ten wuběrk wojowali, dokelž cyle w bliskosći tón wokrjes Sprjewa-Nysa, tón ma tajki wuběrk hižo dołho a tam to njeje žan problem. A my, tón serbski wokrjes Budyšin, my to nimamy. A ja jónu praju, tajka přirada, to je politiska folklora. Wjace to njeje. Snano so něke tam skónčnje něšto hiba, ja sym něšto słyšał, zo chcedźa woni wuběrki přerjadować a w tym zwisku snano tež to serbske pon jednu druhu rólu hraje. A hišće něšto, my smy to tej napřećo krajnemu radźej, to bě tehdyši, bě to knjez Harich, a tón jo nam woprawdźe prajił, za jedyn serbski wuběrk njeje dosć nadawkow. To pokažće mi najprjedy jónu, zo maće wy dosć nadawkow za to serbske. Snadź je ta mudrosć mjeztym tam na tej runje tež přiběrała, zo su woni zwěsćili, zo je dosć nadawkow. K tomu móže snadź Dawid Statnik pon pozdźišo hišće něšto prajić. Hagenau Domaška, rady my prajimy, zo tworimy jako Serbja rěčne a kulturne mosćiki w Europje, wězo wosebje w našim regionje z Pólskej a Čěskej. Serbski sejm je so po mojim wědźenju po cyłej Europje rozhladował za móžnosćemi a modelemi sebje postajowanja a tak dale. A je samo so intensiwnje z jenym internacionalnym, globalnym hibanjom indigenych ludow zaběrał. Kotre konkretne impulsy z toho za Serbow wurostuje? Also, Wir sind jetzt nicht überall rumgefahren vom Sejm, sondern es gab vor allem die eine Tour nach Ostbelgien, die uns sehr begeistert hat. Aber natürlich haben wir uns informiert und viel gelesen und gesprochen. Und ich denke, in Europa und darüber hinaus, also die Probleme sind einfach sehr unterschiedlich, die die jeweiligen Gruppen dort haben. Und die eine ideale Lösung sehe ich persönlich nicht. Wichtig sind aus meiner Sicht zwei Dinge. Solange wir uns im demokratischen Raum befinden, und das ist in Europa ja weitgehend der Fall, dass die indigene Gruppe oder die autochthone Gruppe laut und mutig ihre Forderungen stellt. Das muss gegeben sein. Und auf der anderen Seite aber auch, dass der Staat, in dem sie sich aufhält, reif genug ist, um zu erkennen, dass mehr Autonomie für diese Gruppe und mehr Kompetenzen im Sinne der Subsidiarität, die ja in Deutschland und auch in der EU eine Maxime ist, Vorteil für alle Seiten darstellt. Also quasi reif genug sein, um loszulassen, um Verantwortung zu übergeben. Und wenn wir uns das jetzt in Deutschland ansehen, ich persönlich finde nicht, dass unsere Interessensvertretung immer und überall laut genug und deutlich genug unsere Forderungen artikulieren. An der Stelle können wir besser werden. Der Sejm hat das versucht, teilweise auch mit radikalen Schlagworten wie Ultimatum und solchen Dingen, was zumindest Aufmerksamkeit gebracht hat. Aber ich kann auch verstehen, wenn man vielleicht andere Worte wählt. Und auf der anderen Seite ist der Staat, und ich halte unseren Staat nicht für reif im Moment. Deswegen habe ich vorhin auch von 20 Jahren gesprochen. Ich denke, die meisten Menschen hier sehen das immer noch als eine Art deutschen Nationalstaat. Also das ist noch nicht wirklich überkommen, diese Vorstellung. Bei den Linken gibt es das Problem, dass sie mit dem Begriff Volk fremdeln. Bei den Rechten gibt es das Problem, dass sie von einem einheitlichen Volk herumfantasieren. Also da fängt man auch beim Urschleim an, wenn man mit Leuten redet. Und insofern ist da noch unheimlich viel Aufklärungsarbeit nötig und Selbsterkenntnis auf der deutschen Seite nötig, bevor wir da weiterkommen können. Das ist völlig klar. Und um jetzt nach Beispielen nochmal zu suchen, also Wales ist natürlich ein gutes Beispiel, es hat dort gut funktioniert, aber die haben eben auch eine administrative, ein regionales Gebiet. Schon immer, jahrhundertelang. Das haben wir in der Lausitz leider nicht. Die Diskussion wurde meines Wissens zuletzt 1989, 90 geführt, ein eigenes Bundesland zu gründen. Das wäre wahrscheinlich besser gewesen aus heutiger Sicht, aber es ist eben nicht dazu gekommen. Ein Mutterland haben wir auch nicht. Also wenn wir uns jetzt mit den Dänen in Deutschland oder den Deutschen in Ostbelgien vergleichen, das funktioniert nicht. Wenn wir jetzt ein bisschen weitergehen, mit den Maori in Neuseeland können wir es auch nicht vergleichen. Dort ist zwar der Staat reif genug, also der hat diese Maori-Sprache und Kultur weitgehend als etwas Selbstverständliches aufgenommen. Da diskutiert gar keiner mehr drüber. Soweit sind wir hier nicht, können wir also auch nicht so gut nehmen. Und dann gibt's noch die sehr bejubelten Rätesysteme, die basisdemokratischen, zum Beispiel bei den Maya in Mexiko oder bei den Kurden in der Türkei und in Syrien. Aber das funktioniert, können wir auch nicht so als Vergleich heranziehen, denn die stehen unter massiver staatlicher Gewalt. Und das haben wir hier natürlich Gott sei Dank nicht. Und deswegen kann man das nicht so direkt sagen. Und am nächsten aus der Sicht, wenn Sie nach Beispielen fragen, sind wahrscheinlich noch die Sami in Skandinavien, ganz kurz ein Satz noch. Aber auch das ist natürlich nicht direkt mit uns zu vergleichen. Ich denke, wir brauchen für uns eine eigene Lösung. Wir haben, David Statnik hat's gesagt, da seit ungefähr 15 Jahren gute Konzepte. Wir sind davon überzeugt, dass es die nach deutschem Recht zu schaffende Körperschaft des öffentlichen Rechts ist. Die hätte dann demokratische Wahlen, das ist nämlich dort vorgesehen, und auch einen öffentlichen Dienst. Das wäre dann sorbischer öffentlicher Dienst. Und dorthin könnte der deutsche Staat beruhigt Kompetenzen abgeben, zum Beispiel im Bildungsbereich. Und dort könnten die Probleme intern dann diskutiert werden, unter uns Sorben. Und nach außen müssen wir nicht einig sein. Wir sind nie einig, wir sind ein Volk. Aber wir könnten dann nach außen mit einer legitimierten Stimme sprechen. So müsste man es vielleicht sagen. Jen dalši model za zastupnistwo w Němskej je wot 1948 mjeńšinowa strona SSW. Něke jama so prašam, ja tak rjec našeho njewotwisneho ducha, jowle mjez wšěmi lěwami, Mato Krüger, by jena serbska strona jena móžnosć była? To by wulkotne było. Ně, ja so přec wjeselu přez wuslědki SSW. Jónu su woni zamóžno přez, haj, rozsudźili wo knježerstwo. No, ale haj. Also ja tež kandiduju lětsa zaso za Serbske wolerske zjednoćenstwo. Mórko Schmidt so tam přeco jara angažuje, wón jo dźensa tež mjez nami. A to běše lětsa tak ćežko ludźi namakać za to, kiž su swólniwi za to kandidować. Also my dyrbimy realistiscy wostać. Husto jo tak, zo te, kiž so hižo angažuja w jednej stronje, SPD po Zelenych abo CDU, pon njemóžeja za Serbske zjednoćenstwo nastupić. A my trjebamy za jene městno w krajnym sejmje někak, also w wokrjesnym sejmje wodajće, trjebamy někak 6000 hłosow mórko, no. Tak někak, no. Also to šon jara naročne a my to jenož, also my to jenož dosćpimy, hdyž my tej wšudźom hłosy zběramy. No. Also ja mam jenu, ta ideja, serbska strona, to je poprawom, haj, bych ja hnydom podpěrował, ale ja to nimam za realistisce. Haj, we wokrjesnym sejmiku maće z Janom Budajom teje woleneho zastupjerja, kiž najskerje zaso kandiduje. Poslednje prašenje a pon činimy wulku powšichownu diskusiju z wami wšěmi, also kaž prajene, prošu jara najprjedy z třomi žonami, hewak njepóńdźe dale. W najnowšej, něke wokoło jutro smy zaso rozkoćiwu diskusiju wo prašenju měli nimo křižerjow tež křižerki. Pon mamy wěčne diskusiju, kak wobchadźeć z našimi narodnymi drastami, tradicionelnje abo tej ze změnami. A wjele lět diskutujemy, hač serbske šule skerje w statnym nošerstwje abo swobodne šule. A něke cu ja wězo, hač dźe wo křižerki, swobodne šule abo narodne drasty, wot wšěch třoch cyle skrótka wědźeć w zmysle našej tematiki politiskeje participacije, štó ma w přichodźe wo tajkich prašenjach doskónčnje rozsudźeć. Prošu jara. Hagno. Also, welche Tracht man wie trägt, ich trage selber neuerdings häufig die Pulswärmer hier aus unserer Hoyerswerdaschen Tracht mit Perlen dran. Das gefällt mir einfach und das ist meine persönliche Entscheidung und das würde ich auch für alle anderen Trachten und Trachtenteile den Menschen persönlich überlassen. Wer natürlich Interesse an den traditionellen Trachten hat, der soll das auch tun und das kann man sich dann dort angucken. Also da sehe ich keine Problem. Bei den Křižerki, den Kreuzreiterinnen, ja, das, wenn sie selbst losreiten würden, also fände ich das natürlich auch in Ordnung, dann entscheiden sie das selbst. Wenn sie im Rahmen der Gemeinde, der Kirchgemeinde in der Prozession teilnehmen wollen, müssen sie das innerhalb der Kirchgemeinde natürlich entscheiden. Und sonst kann das niemand für sie machen. Ich persönlich fänd's schön, wenn die Frauen nicht nur neben den Pferden herlaufen würden, sondern oben drauf sitzen und laut die Wiederauferstehung verkündigen. Und was die Schulen betrifft, also das sind jetzt alles Stufen der Subsidiarität, die ich hier nenne, ja. Das ist unsere Maxime im Grundgesetz. Persönliche Ebene und dann jeweils die kleinstmögliche sinnvolle Ebene, um Entscheidungen zu treffen. Und was die Schulen betrifft, finde ich und finden wir vom Serbski Sejm, dass das natürlich im sorbischen Volk entschieden werden muss, welche Inhalte es dort gibt und welche Mittel zur Verfügung gestellt werden. Aber es ist im Moment eben so nicht möglich, weil das eine staatliche Aufgabe ist und die kann der Staat auch nicht einfach abgeben. Und er kann sie auch nicht einfach ignorieren, obwohl er es ja teilweise sogar leider macht, wie wir beobachten müssen. Also hier würde ich langfristig, kurzfristig müssen wir was anderes finden, langfristig auch wieder auf die Körperschaft des öffentlichen Rechts verweisen und die Entscheidung im sorbischen Volk selbst zu treffen. Mato, prošu. Also tute prašenja wěnuja so wšelakim wobłukam našeho serbskeho žiwjenja. To dyrbja wšě rozsudźić, kiž za to zamołwita, also kiž to potrjechi. To je moje měnjenje k tomu. Davido. Haj, to jen zwěsći, zo nimale wšitke tři wuprajenja su podobne, po mje je to tež tak, ja sym toho měnjenja, tajke něšto, to su prašenja ludnosće sameje. Hač křižer abo křižerka, hač te prašenje, kajka drasta, tajke něšto so tež přeco měni. Tež w Serbach so wšitko přeco měni. A my wšak widźimy tež druhe diskusije, ja mam to za jene wulke wobohaćenje, kak je tež Maćica Serbska wjedła suwerenje tu diskusiju wo to prašenje serbskeje hymny. Je tutón diskusiju wotewriła, je to w zjawnosći prezentowała a dźensa smy my na tym stawje, zo mamy my mjeztym tu móžnosć nic jenož delnjoserbsce a hornjoserbsce runočasnje spěwać, ale tež te prašenje, kajke wusměrjenje je tež na te prašenje, kajki nadawk maja te žony w tutej hymnje. Tež to móža paralelnje spěwać a ja sej by myslił, tajke něšto so potom tež přez wjele lěta změni. Hymna so sama tež změniła je a tak sej ja myslu, móža so tež druhe wěcki přeco zaso změnić. Tež wokoło křižerjow, tam wšak jen přeco rěči wo te prašenje křižer abo křižerka. Mjeztym dyrbimy my sej tež te prašenje stajić, změjemy my scyła hižo křižerjow, mamy my scyła dosć koni, móžemy my te hišće zapłaćić, wěstota, mamy my scyła cylindry, njedawa žana firma, kotryž cylindry produkuje, kak budźeja potom te žony jěchać, kajkej drasće. To su wšo prašenja, te dyrbja prosće tež so wuwić a ja pak mam to za přewšo krasne, zo my tute diskusije wjedźemy a te dyrbimy tež dale wjesć. Wutrobny dźak. So, něke sće wy na rjedźe. To njeje jenož tak, zo ja njemóžu rumnostnje widźeć, jowle je něke situacija kaž na jewišću w dźiwadle, kaž je knjez doktor Löffler hižo prajił, my njeprosymy wo přednoški, dokelž z wotpohladom njejsmy eksterneho wěcy wustojneho přeprosyli, wědźo, zo při tej tematice žana neutralna mudrosć njeje. So, ale ćim bóle so wjeselimy na waše angažowane přinoški a ja něke prošu, also kaž prajene, te prěnje tři damy. Knjeni Michałkowa, to mje jara wjeseli, to sym ja poprawom te wočakował w tej situaciji, also nichtó dyrbi so pon wotprować. Dobry wječor. Sprěnje mam ja dźensa dybawy hłós, ja prošu wo wodaće. Tohodla to dźensa kus špatnišo klinči. Ja móžu tež rjec, ženje njejsym na jenym konju sedźała, nahibać toho, ja ženje njebych chcyła křižerka być. W mojej generaciji, to pak njeje generaciski problem, ja to tak widźu, dyrbimy a móžemy a smy tež wjeseli, zo mamy tajku wobšěrnu kulturu a tradiciju, a hdyž my to z boka rjesnjemy, tež hdyž so wšitko změni, by nam něšto škodźało, ale tu diskusiju dyrbimy wjesć, ja znajmjeńša ženje hač žana křižerka njebudu. Sćela sym ja rjec, ja du někajmoj do němskeho swěta, hdźež tež njejo kóždy, kotryž jo tu w Němskej bydli, w jednej stronje, w jednym towarstwje. Snano su to te najmjenje ludźi, kotřiž so aktiwnje angažuja. Z toho chcem ja prajić, z tym chcem ja rjec, zo my njesměmy tutón ćišć natwarić, zo kóždy Serb oder kóždy, kotryž so serbstwu zjawnje staji, dyrbi so něhdźe angažować, dyrbi něhdźe sobustaw być, dyrbi w Domowinje być oder w Serbskim sejmje oder jenym towarstwje. Naše serbske žiwjenje je wšetcy z toho boka rostło, zo tež w cyle priwatnym konteksće ludźo so angažuja a na cyle mjelčim niwowje za serbstwo dźěłaja. A to my tež w přichodźe budźemy trjebać. Nahibać tute diskusije, kotrež my něke wokomiku zase wjedźemy, chcu ja na to dopomnić, zo smy w lěće 1990, 91 jara masiwnje wo tym diskutowali a w jara wulkej šěrokosći wo tym diskutowali, kajku formu, kajki juristiski zakład by dyrbjała Domowina měć, abo hač wona dale eksistować budźe abo nic. Wšitke tute prašenja smy my w serbskim ludźe diskutowali, ale tež nic přece wšudźom ze wšitkimi. Smy my diskutowali z našimi němskimi přećelami, smy my z ekspertami diskutowali a na kóncu smy so za towarstwo rozsudźili. Te argumenty čehodla su znate, te ja něke njecham wjac wozbětować. W lěće 2011 smy my dóstali jednu dokumentaciju jednej dźěłowej skupiny, kotrež so tež z tym prašenjom zeja, also cyle eksplicitnje zaběrała, hač je jedna kooperacija zjawneho prawa lěpša organizaciska forma za Serbow, haj abo nic. A na kóncu tam tež wšě argumenty steja, kotrež za a kotrež napřećo tym rěča. Tež to bych ja něke, njecham to rozprawjeć, ale to bych ja radźiła, zo sej to kóždemu přečita, kajke lěpšiny z toho róstu a kajke nic. Tuta šěroka baza, kotrež my něke tež aktuelnje jako serbski lud mamy, tež hdyž so my druhdy hněwamy, kaž je knjez Gregor prawił, zo so ludźo njechaja zawjazać dać a njekandiduja a zo my ludźi pytamy a zo tón angažement tež spočny kus słabši być, dokelž so nam jara derje dźe, to wšec tak było, hdyž so ludźom jara derje dźe, spočny woni kus bequem być, woni w Němskej praja, abo su bóle za wosobinske naležnosće zajimowani. A tohodla jo to, a to Domowina po mojim měnjenju jara derje čini, je nastajnostny nadawk, ludźi namołwjeć so angažować, ludźi tež mjelčo zapřijeć, z ludźimi tež dale diskutować, byrnjež woni njejsu sobustaw w Domowinje. Ja wosobinsce mam po tutych wjac hač 30 lětach diskusije a z mojich wosobinskich nazhonjenjow w politice te měnjenjo, zo my njesměmy naše mocy něke brojić, hač so ta struktura změni abo nic. Ja namołwjam, zo my naše kapacity, kotrež my mamy, za wuwiće a daledaće serbskeje rěče a kultury wužiwamy. Wutrobny dźak. Dźakuju so, Marja Michałkowa. My mamy tej online jene prašenje wot Katy Struckoweje. Wie sehen die Aufgaben und Tätigkeiten der Beauftragten für sorbische Angelegenheiten in den Landkreisen und vor allem in ihrer Verantwortlichkeit aus, ja bych něke poručił, jóle sedźi znajmjeńša jen wokrjesny radźićel, also snadź móže, wšako je to bóle jene fachowe prašenje. To wšak je jen prašak na kóncu, dla toho sej ja myslu, cyće słowo faluje, pommy to rěka, wie sehen Sie die Aufgaben? Ja mam tute nadawki, Kathi Struckowa wšak je tež sama społnomócnjena za serbske naležnosće we wokrjesu Zhorjelcow, dla toho je to prašenje, sej ja myslu, woprawnjene, zo wona je tež staji. Ja mam tute dźěło tutych społnomócnjenych. W Sakskej mamy my dweju, we wokrjesu w Budyšinje a w Zhorjelcu, w Braniborskej někotrežkuli wjace, tež we wokrjesach, ale tež w měsće, w Choćebuzu, ale tež we wulkich městach mamy to zdźěla, kaž w Kamjencu, abo tu we Wojerecach, knjeni Karbowa, tute městna su jara wažne. Dokelž su wone tež tón prěni narěčenski partner za te zarjady. Jeli sebi jen raz domysli, zarjad Budyšin ma někak 1500 do 1600 přistajenych, jeli so prawje dopominam, a tam přeco stajnje na to dźiwać, zo so te serbske wěcki sobu mysla, mam ja za přewšo wažne, a tohodla so my jako Domowina tež jara za to zasadźujemy, zo tež w Sakskej, runje tak kaž nětkole hižo w Braniborskej, tute městna tych społnomócnjenych we wokrjesomaj so jako połnje płaćene městna instaluja a so po móžnosći tež přez kraj płaća. Dokelž wone su jen jara wažny mosćik za nas. Mato Krüger wšak je prjedy hižo rěčał tež wo tym dźěłowym kruhu. Ja sej myslu, njehladajo wuběrk abo dźěłoweho kruha jo tuta wosoba za nas złotohódna, a je, dokelž wona jo stajnje tu a wona wě, kaž jen ze zarjadami rěči, kak jen tež w běžnych procesach móže na to dźiwać. Tuž tež na knjeni Struckowu jen wutrobny dźak. So, K. Sobe, je to muž abo žona? To je mi něke wšojedne, my smy w genderdobje a tak a tak móžeš teke kóždy tydźeń swój spla změnić, potajkim bych ja něke to přewzał. Wie werden all die Sorben vertreten, die nicht eine Mitgliedschaft im Domowina-Verein haben und die nicht berechtigt sind, an der Wahl des Sorbenrates teilzunehmen? Haj, tam bych ja něke kóždemu skrótko šansu dał, na to wotmołwić. Ja. Ja, also im Moment gibt es das nicht. Das wird es vielleicht auch nie geben, dass alle Sorben sagen können, sie sind vertreten. Bei der Domowina geht es über die Mitgliedsvereine. Wir hatten am Anfang die Zahlen genannt, die sind ja, die kennt niemand so richtig, außer natürlich die Leute, die sie von innen kennen. Beim Sejm ist das sehr transparent gewesen, wer dort gewählt hat, auch aufgeschlüsselt nach den Gebieten. Ich denke, das hatten wir ja schon, wir müssen unsere innere Vielfalt stärken, wir müssen versuchen, uns gegenseitig zu unterstützen und nach außen hat der Staat die Pflicht, die verschiedenen Stimmen, die aus dem Sorbischen kommen, zu hören. Das ist bisher nicht der Fall, wurde aber vom Europarat jetzt auch angemahnt. Und langfristig halte ich persönlich ein frei gewähltes Parlament natürlich für die beste Option, um so viele wie möglich zu vertreten, weil das an keinerlei Bedingungen geknüpft ist, außer ein Kreuz zu machen. Medźak, na, Mato Krüger, jo, also poprawom móžeš teoretisce na to wotmołwić, na haj, na přikład přez Serbske ewangelske towarstwo. Haj, ale to je jedna dobra alternatiwa. Also, ja sym tež wěrowy čłowjek, ja wěm, zo jedno dobre zastupnistwo wěry je tež wažne za tych, kimž je to wažne. Tute prašenje toho knjeza abo knjeni Soby, abo wosoby ze swójbnym mjenom Soby pozdatne, ma potajkim dwoje wěcy we sebi. Te prěnje prašenje je, kak so zajimy Serbow zastupuja. A tam dyrbi jen cyle jasnje rozeznawać, a na to jo Hagen Domaška tež na spočatku jara derje pokazał. Domowina je jenož jedyn element politiskich móžnosćow Serbow swoje zajimy zastupować. A tón rozdźěl je, my njejsmy žane ludowe zastupnistwo, kaž jen parlament, abo to, wo čož so tež iniciatiwa abo skupina Serbski sejm prócuje, ale my smy jene zastupnistwo serbskich zajimow. A tute zajimy su tak šěroke, kaž wjele ludźi sobu dźěłaja. Tohodla ma tež kóžda wosoba tón móžnosć pak k nam přistupić. Móže to přez čłonstwo być, wón pak móže so tež na našich zhromadźiznach wobdźělić, wón móže tež na našich procesach so wobdźělić. Jako přikład program Domowiny so tučasnje pisa. A to my njewobmjezujemy jenož na našich čłonow, ale na wšitkich Serbow, kotřiž měnja, kak dyrbi Domowina w mjenje Serbow wustupować. Ale tón rozdźěl je, my njejsmy ludowe zastupnistwo, ale zastupnistwo zajimow. A štož tón druhi dźěl nastupa, wólby serbskeju radow. Serbskej radźe wšak stej poradźowacej gremijaj hłowny krajneju sejmow. W Sakskej poradźuje Serbska rada tež hišće knježerstwo. A tuž staj krajnej sejmaj wotpowědnje so rozsudźiłoj, kak wone to wola. To rěka, w Braniborskej je tamniši krajny sejm rozsudźił, zo ma Domowina přewjesć wólby a wotpowědnje móže tam so kóždy tež wobdźělić a potom prezidentka krajneho sejma pomjenuje tute wosoby a w Sakskej woli Serbsku radu krajny sejm sam. Potajkim tam dyrbim scyła prajić, to nima žanu wotwisnosć z Domowinu w tym padźe, Domowina móže jenož namjety zapodać. Woli krajny sejm. Sym hižo doktorej Löfflerej při přihotach na serbsku debatu prajił, najebać to, zo su terminy w Sakskej, my wězo myslimy po cyłej Łužicy, a tak je to tež přeco z hosćimi, wězo so wjeselimy, zo su zajimcy tež z Dolneje Łužicy přichwatali, a ty sy so hižo, no? Genau. Ja was prošu, pon skrótka swoje mjeno prajić, zo wšitcy wědźa, štó rěči a zwotkel přińdźeće, wšako je to tež zajimawe. Prošu jara, prosym. Jo, mje se groni Günter Paulisch un ja přišom ten z Komorow un wohne jetzt in Altdöbern. Ich bin seit circa 20 Jahren, so, ich bin seit 20 Jahren aktiv im Sorbischen. Und ich möchte jetzt also auch noch mal zu der Frage, wie werden Sorben vertreten? Das Erste ist, es gibt eine sorbische Partei, die Lausitzer Allianz. Und Ich hab diese Partei auf der Wahlliste gesucht bei der letzten Landtagswahl. Sie war nicht angetreten zur Wahl. Das ist nun mal so. Zum Sorbenrat. Wir haben also auch in Brandenburg lange diskutieren müssen, wie kann also der Sorbenrat für den gewählt werden. Und das war dann also immer so schon, dass es so Zettelwahlen waren. Man kann sich vielleicht erinnern, so wie man einen Gemeindekirchenrat wählt oder so ungefähr lief das ab. Bewerben konnte sich jeder. Und mit der Novellierung des Sorben-Wenn-Gesetzes konnte der Sorbenrat frei gewählt werden. Jeder kann sich an der Wahl beteiligen. Und so gesehen ist also der Brandenburger Sorbenrat eine frei gewählte politische Vertretung für mich. Ja, was wollte ich jetzt noch sagen? Ah, Partei habe ich. Ja, und ich würde jetzt vielleicht auch noch mal das, was Frau Michalk sagte, nicht? Wir müssen unsere Kräfte bündeln und gucken, wo teilen wir das jetzt richtig ein. Und ich mache einfach jetzt mal einen Vorschlag, dass wir jetzt also mal hier rausgehen und im Anschluss drüber nachdenken, müssen wir jetzt also noch eine neue politische Einheit schaffen? Können wir nicht also eigentlich etwas zusammenführen? Sorbenrat Sachsen, Sorbenrat Brandenburg und die Sachsen, die mögen dann bitte sich dem Brandenburger Modell anschließen. Ja, ich sag das einfach mal so. Und ja, Partei hatte ich, aber wie gesagt, also die Kräfte einteilen. Und es ist also so, dass man also, wir haben es also in Senftenberg gezeigt, oder daran kann man sehen, also, dass also vor 20 Jahren haben wir angefangen, uns mit der sorbischen Sache zu beschäftigen. Und wir haben also jetzt, übrigens in diesem Jahr feiern wir am 16., 17., 18. August, herzliche Einladung. Am Freitagabend wird der Film „Bei uns heißt sie Hanka“ gezeigt. Am Sonnabend gibt's ein gemeinsames Beisammensein mit unserer Kulturgruppe, die Spykomarojska Přeza und Kula Bula, und am Sonntag dann den wendischen Gottesdienst, der 15 Jahre wendischer Gottesdienst in Senftenberg. Ja, aber wie gesagt, ich würde also das mal so, das möchte ich mit Nachdruck eigentlich noch mal hier mit einbringen, dass wir darüber nachdenken, wie können wir unsere Kräfte bündeln. Und deshalb also dieser Vorschlag mit den Sorbenräten. Wučobny zdźěk. Na te prašenje móže wězo kóždy čas zawěsće předsyda Sakskeje serbskeje rady Marko Suchy wotmołwić, jeli so wón přizjewi. Ja móžu mjeztym. Ja chcu tež wotmołwić. Móžu? Haj, skrótka. Skrótka. Ich möchte das auch nochmal würdigen, was in Brandenburg geschaffen wurde mit der Novellierung und mit der freien Wahl des dortigen Sorbenrates. Das ist ja das Vorbild für den Sejm als gesamtsorbische Vertretung, was wir uns 2018 schon genommen haben. Allerdings können natürlich nur Menschen wählen, die den Wohnsitz in Brandenburg haben. Und ich glaube, darauf zielte auch die Frage von der Person mit dem Namen Sobe vorhin ab. Allerdings ist es ja nicht vorgesehen, dass da eine Volksvertretung entsteht, sondern es ist eben ein Beirat am Landtag, der gewählt wird. Und das ist was anderes. Es hat mit den Ebenen zu tun. Ich denke, das sollte man beachten. Aber auf jeden Fall ein historischer Schritt, dass diese Wahl in Brandenburg möglich ist. Wutrobny dźak. Luba Anonymuso, ja činju něke jene wuwzaće, dokelž je to jene serbske prašenje. Hewak anonymne prašenja ignoruju. My mamy swój system, hdźe ty sy, a to móžemy jenož so prašeć, hdyž mamy jene mjeno. Kak muho runje narěčane zhromadne dźěło mjez Serbskim sejmom a Domowinu wupadać? Ja sej myslu, tam je něke Mato Krüger won, also tam njetrjeba na to wotmołwić, ale taj knjezaj dyrbitaj, jeli chcetaj. Jeli nic, móža. chcu ja dyrbjeć, jeli směm. No. Haj, jasne, wězo, za to tutej sejdu. Haj, kak móhło to zhromadne dźěło wupadać? Ja měnim, my wšak smy w zašłych lětach, wot 2001 wšak ta iniciatiwa hižo wobsteji, smy jara wjele rozmołwow wjedli, wona wšak jo so prjedy prawje wuprajiło a na tym městnje tej, lube Hageno, chapeau, zo ty tež raz, haj, přiznaješ. Naš problem wšak je, zo my jara husto přeco wo tamnym rěčimy, also medije nam přeco jara wjele prašenja wo tamnym stajimy, wězo, jen móže přeco ze sobu rěčeć. My wšak smy na to pokazali, wona zhromadźizna 2021 je tam rozsudźiła w tehdyšich rozkorach, zo snadź njeje to dobra baza za zhromadne rozsudy, štož wězo rěka, jeli jen chutny z nami rěči a tež z nami na samsnej runinje rěči, smy my tež jara rady zwólniwe na samsnej runinje rěčeć, to wšak jo naš nadawk. A pon móže jen wšak přeco hladać, kajke zhromadnosće jen namaka a ma. Wažne je, zo jen ze sobu rěči a nic wo sebi. No, to je. Ja. Also miteinander sprechen auf der persönlichen Ebene geht, aber wir hatten, ich muss schon sagen, also ich habe das eher nicht so positiv in Erinnerung die letzten Jahre, wenn ich nur daran erinnere, wie wir versucht haben, und das war ein konkretes Beispiel, gemeinsam und im Konsens mit der Domowina den Rundfunkrat zu besetzen im MDR. Da kam nicht mal eine Antwort, beziehungsweise nur sehr, sehr, sehr wütende Reaktionen des einen Bundesvorstandsmitglieds, den ich jetzt hier nicht nennen möchte, ein älterer Herr. Also das sah so aus, dass wir gesagt haben, wir machen gegenseitig Vorschläge und finden einen Konsens. Das war in dem Moment sinnvoll, weil nicht klar war, wer darf dort jemanden entsenden. In Zukunft denke ich, dass wir, wie ich das schon sagte, am besten versuchen, uns die Aufgaben aufzuteilen und uns gegenseitig zu unterstützen bei den Aufgaben. Der erste Schritt dahin wäre, dass die Domowina also die diesjährige Wahl des zweiten Sejms möglichst unterstützt, damit der dann stark arbeiten kann. Das würde ich mir wünschen. Jeli směmy na to hišće raz nawjazać, jen móže zawěsće něke wjele přikładow mjenować a tej wosebje pola rozhłosoweje rady, tam wšak dawa mjeztym wotpowědny zakoń, kotryž cyle jasnje praji, štó dyrbi pomjenować, tam dyrbi jen tež akceptować, zo mamy tež nutřkowne struktury, ale ja sebi myslu, jen njedyrbi docyła na tón směr hić tak jara, dokelž nětkole so hižo zaso tón druhi kročel čini, dyle, haj, pomhašo, dźakuju, Hageno, snano jen přeco najprjedy raz započina ze sobu rěčeć, što to wšě sam měnju, dokelž hewak jen zaso wo sebi rěči, što je tón tamón kak činił, najprjedy raz ze sobu rěčeć, dokelž to so husto zabudźe, snano jen kofej abo jen čaj, a potom je to jedno dobre. Rady jutře a potom. Haj, ale to móžetaj mjez sobu, to je mi něke přeintimne, tam ja njecham so něke nutř mišeć. Jowle mam hižo rewolucionarne namjety z interneta, ale pon byštaj wój zaso w dialogu hnydom było, tohodla chcemy to pon hakle čińć, ja někema zaso hladam dalše měnjenja, Měrćin Kraus a pon Heiko Kosel. Bin ich zu, ja, wunderbar. Ich möchte noch mal drauf kommen, was Martha Krüger gesagt hat, denn ich denke, das ist der Kern der ganzen Geschichte. Es geht ja um die Verantwortlichkeiten. Also es müssen die entscheiden, die verantwortlich sind. Und mit dem Sejm geht es ja darum, Möglichkeiten zu schaffen, mehr Verantwortung für die sorbische Sprache, Kultur und Identität dem sorbischen Volk übertragen zu können. Und damit hat der Serbski Sejm ja keinen Selbstzweck, sondern das Ziel ist, dieses Mehr an Verantwortung zu bekommen. Es gibt keine anderen Wege. Das hat der BMI-Bericht, auf den Frau Michalk hingewiesen hat, 2011 sehr gut herausgestellt. Deswegen, wie auch sie sagt, ich kann das wirklich allen empfehlen, das mal durchzulesen, weil das sehr gut hervorgearbeitet ist. Und dieses Mehr an Verantwortlichkeit könnte zum Beispiel im Rahmen der Bildungsautonomie bedeuten, dass wir selbst definieren, wie sind die Voraussetzungen für Lehrer für sorbische und sorbischsprachigen Unterricht. Denn das hat uns in der Vergangenheit viel Probleme bereitet und viele Möglichkeiten, mehr Lehrer zu haben, wieder zunichte gemacht. Ich denke, es ist einfach sinnvoller, dass die Verantwortlichkeit für solche Dinge beispielsweise im sorbischen Volk liegt und eben nicht in Dresden von deutschen Politikern oder in Potsdam getroffen werden, für die das Thema Sorben eins unter 99 anderen Themen sind. Und ich möchte auch noch mal den Schlag zurück in die Geschichte bringen. Bevor die Domowina gegründet wurde, gab es auch eine Vorgeschichte, die ähnelt sehr dem, was wir heute erleben, nämlich die Maćica Serbska hat sich vehement dagegen ausgesprochen, dass ein Dachverband notwendig wäre. Also dieser nächste Schritt von Einzelverein zu einem Dachverband oder Dachverbänden ist ein erster wichtiger Schritt gewesen. Der hat auch 15 Jahre gedauert. Und ich glaube, wir sind in einer ähnlichen Situation. Ich kann nur dazu aufrufen, in die Geschichte zu gucken und daraus zu lernen, dass es doch sinnvoll ist, auch den wiederum nächsten Schritt zu gehen zu mehr Verantwortung, und möchte alle bitten, da bei diesem Prozess nicht der Bremser, sondern der Förderer zu sein. Heiko Kosel. Ja bych chcył so najprjedy raz ze scej wutroby pola wšitkich diskutantow za to podźakować, za wěcownosć debaty a za tón wzajomny respekt, kotryž hač dotal jowle knježił. Jeli pak chcemy tutu debatu na tutym niwowje dale wjesć, je trěbne, zo ta faktologija trjechi, zo mamy jako zakład za dalšu wěcownu debatu jednu wěrnu faktologiju. A tu chcu ja dwaj přikładaj mjenować, hdźež dyrbimy snano hišće něšto změnić. Dawid je mjenował, a to je mi tež jara wjeseliło, zo je Domowina za wšitkich wotewrjena. To we hłownym tež přitrjechi. Ale my mamy na přikład jedyn konkretny přikład, jednu konkretnu wosobu, a to je Hanzo Wilhelm Kell, kotremuž je so, ačrunjež je won wospjećnje prócował wo čłonstwo w Domowinje, je so jemu to hač dotal, no haj, zapowědźiło abo njezmóžniło. A ja bych so wjeselił, jeli by so tutón konkretny přikład tež jónu přepruwował, dokelž tež, hdyž je to jenož jedyn přikład, to staji tute powšitkownje wuprajenje Domowiny za wšitkich wotewrjene wězo do prašenja. Druhi dypk. Marcel, moderator Marcel Brauman je pokazał na to, na te rozdźělne ličby wolerjow Serbskeho sejma a na ličbu čłonow Domowiny. To jedne je wyše, to druhe je niše. Ja sym wolił Serbski sejm a liču jako jedyn woler. Ja sym pak pjeć króć w Domowinje a tam ja liču pjeć króć. To rěka, hižo na tutym přikładźe tola widźeć, zo te cyle jednore přirunowanje tuteju dweju ličbu, čłonstwo Domowiny a wolerjow Serbskeho sejma, snano njeje cyle fairne. A tež tohodla tute přirunanje ničo njepřinjese, to nam njepřinjese dale w dalšej diskusiji. Toho bych ja namjetował, zo so toho wzdamy, dokelž nima to žanu realnu bazu, hdyž ja sym ja jónu pjeć króć a jónu jenož jedyn króć, to so mi njespodoba a wězo tež to nima žan zakład za debatu. Ja sym dźensa rano w kencliji měł pruwować dźěłowe zrěčenje jednoho docenta a tam je tež jednu rólu hrało wuznaće k swobodnemu demokratiskemu zakładnemu porjadej w našim kraju. Domowina je so hižo w přehotowym času jasnje wuznała k zakładnemu, abo k swobodno-demokratiskemu zakładnemu porjadej w našim kraju, to je prawje tak. Ale ja sym so dźensa z definiciju dyrbjał zaběrać, kotruž je najwyše sudnistwo w wšelakich rozsudach tworiło. Tam mjeztym steji, zo wažny dźěl tutoho swobodneho demokratiskeho zakładneho porjada je ludowa suwerenita na bazy parlamentariskich rozsudow, kotrež potom ta jednotliwa wjetšina twori. To rěka, tutón parlamentariski zakład, tutón parlamentarizm je wažny zakład našeho zakładneho swobodno-demokratiskeho zakładneho porjada. A z tym, zo smy w Serbach Serbski sejm wolili a budźemy tež jón dale lětsa wolić, so jenož njewuznajemy k tomu zakładnemu porjadej, ale my jón praktikujemy. A to bych namjetował, zo bychmy tež tutón fakt bóle intensiwnišo do našich dalšich debatow zapřijeli. Dźakuju so. Dźakuju so. Snadź móžemy nětko te prašenje zwjazać, dokelž to něke tematisce so tej jara hodźi. Hanneska, ja něke njewěm, hač je to Han Dudel? Ně, druhi. Könnte die Idee freier Wahl nicht mit dem, also Bundesvorstand der Domowina kombiniert werden? in dem ein Teil des Bundesvorstandes frei gewählt wird und dieses Gremium als Parlament fungiert. Njeby so móhł dźěl zwjazkoweho předsydstwa swobodnje wolić, to by wobaj modelej zjednoćiło. Ja njewěm, snadź chcešće na wšo wotmołwić a w tym zwisku tež na to. Derje, ja spytać, štož jo Heiko Kosel narěčał, Hannes Wilhelm Kell, haj, z tej naležnosćow smy se my ten zaběrali, my čakamy tam hišće na jednu wotmołwu wot knjeza Kella, hižo wjele lět, ale rady móžemy my z nim dale rěčeć. Njech wón, prošu, hišće raz so na nas wobroći, to běše tehdy nastup jeho čłonstwa we župje, mi se zda. To je te jene, te tamne, Heiko, wodaj, prošu, što bě tón druhi fakt? Jenož jene hesło? A so, čłonstwo. Ličba, haj, haj. Wězo, na kóncu móže w ličbach wšetcy rěčeć, ale tón rozdźěl je, kaž prajene, my njejsmy žane ludowe zastupnistwo. No, my njedyrbimy so do paralelity stajić k 60 000 pozdatnym Serbam, hdyž mam ja wolujen parlament, na kóncu njeńdźe tež tam wo te prašenje. Also nichtó njeńdźe prajić, hdyž maće něke 8000 wolerjow, ow, něke to jako parlament připóznate, ale tón fakt, kelko ludźi so na tym wobdźěla a to akceptuja, to je wězo jene prašenje. No a to je takrjec jene kwalitatiwne prašenje. A što hišće čłonstwo w Domowinje nastupa, haj, to trjechi tute pady my mamy, zo mamy jara aktiwne wosoby, a to so wjeselu, zo su te pjeć towarstwach z čłonom. Mi so za w twojim padźe změjemy snano, ja njewěm, sy ty tež dwěmaj župomaj z čłonom? W Delnjej Łužicy a w Budyšinje, mi se zda. Haj, no, to je jara wosebity pad, hewak poprawom ludźo najwušće jenož w teritoriju jedneje župy bydla, a hdźež ja jenož na to čłonstwo župow hladam, to su wjac hač 5000. Also na kóncu móže jen wo tym rěčeć, hač su to 7 abo 5000. To ja myslu, sekundarne, dokelž tón rozdźěl je, my njejsmy žane ludowe zastupnistwo, ale my smy jena jara wulka baza, mamy přez 200 jednotkow. Štož nastupa te prašenje subsidiarnych systemow a tež toho parlamentarizma, haj, to trjechi, a tež w parlamentariskim abo w němskim demokratiskim systemje dawaja korporacije, ale tute korporacije so definuja přeco po jich wolerjach. A tam mamy my teritorialne korporacije, to su gmejny, kraje abo stat. To by rěkało, jen by dyrbjał definować, w kajkim teritoriju je štó woprawnjeny jen parlament wolić. To by we Łužicy jara wjele byli, w Chrósćicach jara wjele Serbow, w Budyšinje porno temu snano jara mało Serbow, porno druhim. Abo to alternatiwa je wězo jena korporacija po wosobach, na přikład cyrkwje abo komory, dźěłowe komory. Tam so cyle jasnje móže definować na te wosoby. A tam tči tola jedyn z tych najwjetšich problemow, zo mamy my jene swobodne wuznaće a zo stat njesmě pruwować. A wón dyrbi pruwować móc, kak so wotmjezuje te prawo jeneho, kiž měł tajki parlament wolić, wot jeneho, kiž njesměł tajki parlament wolić, abo za koho z dwejoch płaći to, štož tón parlament tež rozsudźi. To jo skerje tež te wažne, nic štó woli, ale za koho to płaći. A z tym by ja potom hnydom přišoł na te štwórte, Hannes K. Njeby so móhł dźěl zwjazkoweho předsydstwa swobodnje wolić, to by wobaj modele zjednoćiło, jena jara zajimawa myslička. Njemóžu někomu wokomiku wotmołwić, ale ta myslička so mi jara lubi, ja wzam to rady raz sobu. Prošu. Ich würde auch noch ganz kurz zu dem Thema was sagen, zu den Zahlen vielleicht. Also natürlich, niemand weiß, diese 60.000, die wird ja immer wieder kolportiert, 60.000 Sorbinnen gäbe es. Das sind Zahlen, die sind vollkommene Fantasie. Belastbar sind andere Zahlen, 15 bis 20.000 Menschen, die die Sprache beherrschen. Oder 150 bis 200.000 Menschen, die sagen, ja, ich habe in der Familie sorbische Vorfahren. Oder ich bekenne mich dazu irgendwie auf irgendeine Weise in der Lausitz, im Lausitz-Monitor. Und irgendwo dazwischen liegen wir. Manche dehnen die Zahl sogar noch weiter aus, auf das ganze ostelbische Gebiet. Kann man so sehen, wie man will. Aber ich denke, wenn es um Zahlen geht, dann sollten wir doch einfach auch den Eindruck vermitteln, es gibt Interesse an Demokratie. Es gibt gestiegenes Interesse an solchen Wahlen. Und wir haben ja bei der ersten Wahl zum Sejm gesehen, dass plötzlich Leute aufgetaucht sind, die vorher nirgendwo eine Rolle gespielt haben. Also scheinbar gibt's auch freie Kräfte, die bisher nirgendwo wirken können. Und deswegen sag ich's nochmal, für diese Wahl, die dieses Jahr stattfindet, wäre die Unterstützung der etablierten Strukturen sehr wichtig, um einfach nach außen zu zeigen, es gibt hier mehr Interesse und wir wollen was langfristig auch verändern. Wir wollen die Chancen ergreifen. Zu der, was war die zweite Sache? Jetzt muss ich auch noch mal kurz nachfragen. Ja, sym myslił, ty sy wotmołwił. Knjez Kehl, ličby a potom korporacije. Korporacije, staty, system. Okay, ja. Das mit dem Bundesvorstand, ob die Hälfte frei gewählt werden kann, da möchte ich auch eine weitere negative Erinnerung preisgeben. Wir haben uns ja letztes Jahr hier bei der Domowina der Wahl gestellt zum Stiftungsrat für die Vertreter, die dort entsandt werden. Und ich muss sagen, das hat mich relativ stark entsetzt, weil dort eine halbe Stunde vor der Abstimmung nochmal die Wahlordnung geändert wurde und dann doch auf merkwürdige Weise das zustande gekommen ist. Ich kann mich nicht beschweren, ich habe fünf Stimmen bekommen, mehr waren es eben nicht. Das kann man auch so sehen, aber ich finde auf dem Vereinsrecht basierende Wahlen einfach von der Qualität her begrenzt. Und dass dann ein Bundesvorstand, der halb-halb gewählt wird, ich weiß gar nicht, ob das rechtlich überhaupt möglich wäre nach dem Vereinsrecht, dann als Parlament fungiert, das würde ich jetzt nicht so toll finden, verglichen vor allem mit dem, was wir schon haben und was wir schon ausgearbeitet haben. To móža to pon čłonojo zwjazkoweho předsydstwa ze sprawniskej kompetencu pruwować, tajkich tola tež jo. Wy sće so přizjewił, no? Haj. Dobry wječor, bisher noch nicht so oft passiert. Rainer Vogel, Zwe Komoru. Ich nehme zwei Dinge mit oder eine Sache mit, jetzt für mich ganz wichtig, nämlich das, was der Domowina-Vorsitzende, Herr David Statnik, gesagt hat. Wir sollten miteinander reden, was auch Hagen Domaschke gesagt hat. Und das ist das, was ich heute hier erwartet habe, weil seit geraumer Zeit verfolge ich auch den Serbski Sejm. Und ich bin Mitglied der Domowina und ich bin aber auch ein Unterstützer des Serbski Sejm mit dem Hintergrund, dass ich über 10 Jahre hinweg auf der Kreisebene Kreistagsabgeordneter war und Fraktionsvorsitzender und gerade deswegen auch sage, wir brauchen eine öffentlich-rechtliche Vertretung und den Verein unbedingt, aber das genügt eben nicht. Die zweite kurze Anmerkung: Ich weiß jetzt, wo ich gewesen bin, und zwar aufgrund der Diskussion, der Ausführungen, die ja stattgefunden haben. Als ich nämlich hierher gekommen bin, wusste ich zwar, ich will ins Vis-à-vis in Hoyerswerda, ist mir alles nicht unbekannt, aber draußen habe ich dann zu jemandem gesagt, ich habe den Eindruck, hier die Sorbenwennen verstecken sich. Und das habe ich auch immer, weil da ist nichts zu sehen, was heute hier stattfindet. Also bitte als Hinweis für die nächste Runde, das dürfte ja wohl möglich von Erkennung her auch möglich sein. Danke. Dźakuju so. Dźakuju so. Něke mamy zaso jene prašenje online wot mojeho předpředkradnika w Serbskich nowinach, Benedikta Dürlicha. Čehodla so njehodźi hnydom wěcowny dialog mjez Domowinu a Serbskim sejmom zahajić? Prašak. Štó chce na to wotmołwić? Snadź tež něchtó z publikuma, also kaž prajene, my činimy něke jowle wulke koło. Ich denke schon, dass David Statnik vielleicht was dazu sagen sollte. My mamy tola hižo cyły wječor jen wěcowny dialog. Jo ničo njewěcowne njeje so wuprajiło, ani wot Hagena, ani wot Mata, ani wot mje. Also gelingt es voraussichtlich. Das ist dann die Antwort. Das ist gut. Freue ich mich drauf. Budźemy widźeć. Also wy sće nas spomnili, zo dźe wo projekt za 20 lět, wšo dohromady. Na tym widźitej ta krajna centrala za politiske kubłanje, zo ma ta serbska debata jara dołhu perspektiwu, štož te temy nastupa. A dajmy so překwapić. Da würde ich gern nochmal einhaken und wirklich auch nochmal einen herzlichen Dank an die Landeszentrale richten, weil wir haben wirklich lange überlegt, wo können wir diese Veranstaltung hier haben, wer kann das durchführen, wer hat die Möglichkeiten, wer ist unabhängig dazu, wer hat die Reputation auch einzuladen. Und ich muss sagen, jetzt rückblickend auf die vier Veranstaltungen, dass das wirklich, glaube ich, sehr gut funktioniert hat und sehr gut besucht war. Und ich würde mich freuen, wenn es weitergeht. Něke pak ja hladam hišće do publikuma. Maće, Klemijo, ja sym prajił, ja njemóžu rumnostnje widźeć, also wy dyrbiće pon, Klemijo, prošu, kulturny referent Domowiny. Dobry wječor. So nadźijam, zo mje jen słyši. Ja sym bohužel tehdy był, ja sym před hodźinu hišće Bambinijo trenował. Jako prěnje chcu ja pomhać, někotre wěcy jo prawje zwěsćić. My přeco rěčimy wo lěće 1912, hdyž je Domowina so załožiła, po mojim měnjenju je to politiske zastupnistwo Serbow, a na to jo nas jen student nětko we zhromadnej rozmołwje w Lipsku pokazał, poprawom so někotre lětdźesatki prjedy započał, mjenujcy z Maćicu Serbsku, wězo na hinašej runinje. A potom móžemy teoretisce wo štwórtej politiskej serbskej dobje rěčeć, mjenujcy tón čas před Domowinu, pon tón čas před wójnu, pon tón DDR-ski čas, kotryž bě jen wosebity, a Mato jo to jara derje rysował, kotre rany jo tej Domowina zawostajiła w zašłosći, no, ale to jo njejo dźensa debata. A potom jo to tón nowy čas. Hagen Domaška, ja sym tež so njedawno z knjezom Dyrlichom na přikład rozmołwjał, wšitcy čłonojo sejma su, also nimale wšitcy čłonojo Domowiny, a to tež jara rady wuzběhuja. Ja pak chcu so prašeć, čehodla so wužiwaja wurazy, a ja nochcu tukać, zo je to wotpohladne, ale zo je kulturna Domowina jedne kulturne towarstwo abo Kulturverein. Jo tute zapřijećo jara wotpohladne wolene, dokelž potom ja njewočakuju, zo so to na jednej sprawnej runinje wotměła, tuta diskusija. Domowina je wo wjele wjac, to dyrbi jen zwěsćić, ja widźu to cyle jasnje w praksy. Domowina deleguje do 90 gremijow, organizuje lobbyjowe dźěło. To je te prěnje prašenje na knjeza Domašku, dokelž jeli chcemy my na jen woprawdźeny wěcowny dialog čińć, potom dyrbimy my Domowinu jako tón rěčnicu připóznać najprjedy raz. Potom chcu ja zwěsćić, zo jo tón namjet Hannes K. poprawom, a Dawid, ty móžeš korigować, předsyda hižo namjetował. To běše mjenujcy tón namjet, hdźež sy ty poskićił zjawnje sejmikej, tak dołhož njejo to rjadowane, wo sobudźěło we zwjazkowym předsydstwje, w kotrej formje to tej funguje, ale korigujmje, jeli ja wopak ležu, ale tutaj ruka jo ze stron Domowiny přišła. To rěka, tam su móžnosće formy namakać. A ja wěm tež, zo Dawid Statnik jako Dawid Statnik jedna, ale zamołwiće za wosnaće towarstwow, rěčimy po Domowinje tej rady wo towarstwje, ale my so widźimy jako zwjazk, chcecha jako něšto zjednoćace, Verband, Verband to za mnje wjele wjac kaž jene towarstwo. A ručež budźe sejm, abo ći zastupjerjo tutoho tak mjenowaneho sejma to připóznać, potom budźe woprawdźe tuta zhromadna runina. Potom jen tej wusłyši w zjawnym wustupowanju tón respekt napřećo Domowinje. A jene cyle konkretne prašenje, wšako ja to w praksy widźu, je tež, što budźe tutón sejm? Mojedla so lětsa nowa woli, abo přichodne lěto budźe gremij wo 20, 30 ludźi. Što je ta baza tutoho sejma? Ja widźu, zo je ta Domowina jen hibacy so organizm. No a husto došło to tež zrěnka zastupjerjow serbskeho sejma, běchu wuprajenja, haj, to je folklora, husto dosć tajki kulturverein, also to wšitcy take podhódnoćace klinči za mnje, a to ja tej jara wědomje čitam. My dyrbimy sej wědomi być, zo su te tradicionelne formy ludoweje kultury, chór, reje a tak dale, no, ja myslu na Smjerdźačansku skupinu, abo Lipu, abo Janšojske gjerce, abo kaž tej přec, su wězo tute tradicionelne formy, ale su wažne rěčne rumy a aktiwatory ludźi hromadźe přiwjesć. Hač je to w přichodźe jedna młoda skupina, jedna poetry slam skupina, potom rady, z tym nimamy žan problem. Ale jeli my wo našej tučasnej habitaciji rěčimy, dyrbimy respektapołnje wo tym rěčeć. Ale nětko te druhe prašenje na zastupjera Hagena Domašku, kak ma tutón organizm sejm fungować bjez bazy? Ja konstruuju, přińdźe naprašowanje z wukraja, my zajimujemy so za serbsku kulturu, bych chcył někoho pósłać, jednu kulturnu skupinu. Tón sejm, kaž sym ja zrozumił, woli anonymne, te wólbne lisćiki so zniča a z tym jo tón sejm kaž tajka kapsla w połojcy a nima swójski lud, hinak kaž gmejny, kotryž ma jen Einwohnermelderegister, kotryž dokładnje wě, štó k gmejnje słuša, to je tu zakład za wokrjes, wobydlerstwo so liči a tak dale. To rěka, po tučasnym wědźenju jo tuta masa anonymna. Also kaž potom 90 gremije pelni, stanje so to potom přez zjawne naprašniki, hej, SMWK pyta za tu na tón gremij jednoho zastupjara, serbski sejm, pósłiće mi někoho. Kak dyrbi to w praksy fungować? Dokelž, a toho sym ja jara sej wědomy, jo tu instrument tej anonymizacije čłona mjeńšinow w Němskej je cyle, cyle wažny, tu njesměmy móc pušćić. Tón jo za nas jedyn škitacy element, zo my nihdy njeńdźemy raz na někajkich lisćinach, w tym padźe na statnych lisćinach stać, kotryž něhdy raz něchtó wućahny a praji, jo, jo z tej Sorbenlisty. Ty sy so direktnje wobroćił na Hagena Domašku a tohodla wón tej wotmołwi. Dźakuju so. Vielleicht mal fange ich mit dem ersten an, mit dem gegenseitigen Respekt. Also ich habe es heute, glaube ich, mehrfach gesagt, der Respekt ist da. Das Erkennen, was die Domowina leistet, ist auch da und was geleistet wurde, ist auch da. Aber vielleicht muss man zwei Dinge beachten. Das eine ist die Perspektive, auf die man auf das Ganze blickt. Und da fällt es mir vielleicht ein bisschen leichter. Ich bin hier groß geworden in einer assimilierten Familie und ich habe mir meine Identität mühsam wieder zurückerarbeiten müssen. Ich habe mit Ende 30 angefangen, Sprachkurse zu besuchen und bin noch bei weitem nicht da und komme wahrscheinlich auch nie dahin, dass ich so eine Diskussion heute hier auf Sorbisch führen kann. Das heißt, wenn ich drauf gucke und wenn ich dann noch beachte, was ich hier in der Umgebung als Jugendlicher an Landschaftszerstörung wegen der Braunkohle gesehen habe, die 130 abgebaggerten Dörfer, wenn ich dann sehe, dass wir heute, 34 Jahre nach der Wende, über zu wenige Lehrer klagen müssen und viele andere Dinge, dann finde ich so viel, was nicht in Ordnung ist, dann kann ich nicht zufrieden sein. Und dann werfe ich das zwar nicht der Domowina vor, aber ich muss zur Kenntnis nehmen, offenbar hat irgendwas nicht gereicht. Seit 1990 zumindest, wenn wir das davor mal ausklammern. Und wir mit dem Sejm bieten eine Utopie an, um das langfristig zu verbessern. Vielleicht auch mittelfristig schon. Ein bisschen was haben wir ja auch schon geschafft. Wir haben die Debatte zum Beispiel erreicht. Und die zweite Sache, die man beachten muss, ist, dass, wenn man sich anguckt, wer in der Initiative engagiert war, das waren ja am Anfang sehr viele Leute, dann ist es ein bisschen kleiner geworden, dann sind neue Leute aufgetaucht. Natürlich sind da sehr viele gewesen, die, so wie ich, unzufrieden mit der jetzigen Situation waren. Und natürlich herrschte da auch bei vielen eine gewisse Frustration, was man auch an manchen Wortmeldungen eben gemerkt hat. Zumal wir ja hier der Underdog sind. Wir haben 0 Euro zur Verfügung. Wir haben keine Stellen. Wir machen das komplett im Ehrenamt und das seit denen, die angefangen haben, seit 15 Jahren. Und das heißt, es gibt da eine gewisse Schieflage in der gegenseitigen Betrachtung. Wenn wir jetzt auf Augenhöhe miteinander reden, muss man wissen, dass die Domowina über einen professionellen Apparat verfügt und über riesige Ressourcen und wir nicht. Und dass man dann vielleicht manchmal, manche vielleicht die Geduld verlieren und vielleicht nicht immer den richtigen Ton treffen, das kann passieren. Ich würde mir wünschen, dass das nicht der Fall ist und für die Zukunft auf jeden Fall in dem Ton weitergeht, den wir heute hier haben. Dann die Frage mit dem, wie soll der Sejm eigentlich funktionieren? Das ist ja eigentlich gar nicht so neu. Wir kopieren erstmal auch die Wahl des Sorbenrates in Brandenburg. Und da geht es am Ende fast um die ähnliche Basis wie bei der Domowina. Denn wir fragen Vereine und Gruppen, die sich nachweislich für sorbische Interessen engagieren, Kandidaten zur Wahl zu schicken. Das heißt, jeder Mensch, der in den Sejm gewählt wird, der hat einen ganz klaren Hintergrund. Der ist dort delegiert. Das ist zwar eine Personenwahl, aber hinter diesem Mensch steht eine Gruppe. Das kann die Gesangsgruppe in Złe Komorow sein. Das kann eine Parteigruppierung sein, wie meine bei den Grünen. Das kann ein Verein sein, ein Trachtenverein und alle anderen Formen der sorbischen Vertretung. Und die stehen hinter den Abgeordneten. Anonym ist an der Wahl nur die Wählerseite. Das wird vernichtet, das ist korrekt. Das Wählerverzeichnis wurde vernichtet und natürlich darf es bisher ist das zumindest der Konsens, in unserem Staat keine Listen geben, wer Sorbe ist und wer nicht, so wie es keine Listen geben darf, wer Jude ist und wer nicht. Aus guten Gründen. Ob das vielleicht sich später nochmal ändert, ob wir vielleicht sagen als Sorben, wir vertrauen jetzt dem Staat so weit, dass wir das zulassen und damit auch eine erleichterte Wahlmöglichkeit oder besser kontrollierbare Wahlmöglichkeit schaffen, das ist ein Thema für die Zukunft. Im Moment brauchen wir das nicht. Die Sorbenratswahl in Brandenburg funktioniert genauso. Diese Fragen sind längst gelöst und so können wir das auch für den Sejm machen. Und wenn jemand aus dem Ausland eine Kulturgruppe sucht, dann würden wir zur Domowina gehen und sagen, wenn wir nicht selbst zufällig jetzt eine Idee haben, ihr könnt da bestimmt was machen, das ist doch euer Ding. Sucht mal jemanden raus. Und wenn jemand von der sächsischen Staatsregierung kommt und eine grundsätzliche politische Frage verhandeln will, dann, also im Moment hätten wir dazu auf jeden Fall eine klare Meinung. Das können wir im Sejm selbst abbilden. Und wie der Sejm arbeitet, das kann man vielleicht auch nochmal erwähnen. Es ist eine sehr moderne Variante dort ausprobiert worden, nämlich das Konsensprinzip. Also dort können nicht irgendwelche Einzelmeinungen ohne weiteres überhand nehmen. Es können auch nicht kleinere Gruppen ohne weiteres überstimmt werden, sondern es gibt dort ein Vetorecht. Das heißt, erst wenn alle einverstanden sind oder niemand mehr was dagegen hat, um präzise zu sein, dann ist der Beschluss gefasst. Also das gilt aber nicht ewig, weil man kann sowas auch blockieren, sondern in der dritten Verhandlungsrunde gibt es dann auch die Möglichkeit für Mehrheitsentscheidungen. Hat sich bis jetzt sehr bewährt. Die Parität zwischen Niedersorben und Obersorben hat sich auch bewährt. Und ich denke, das sind Sachen, die wir auch so beibehalten können. Und Interessierte können jederzeit zu den Sitzungen kommen, die sind öffentlich. Alle Protokolle sind online einsehbar, alle Beschlüsse. Was ich mir bei der Domowina zum Beispiel auch wünschen würde, was ich im Moment so nicht sehe. Na, manche mussten zum Verwaltungsgericht, um sich Protokolle aushändigen zu lassen. Gut, vielleicht habe ich nicht richtig gesucht, aber also diese Transparenz soll natürlich auch weiter bestehen. Und vielleicht noch als letzten Hinweis, der Sejm wird jetzt erneuert. Also die Menschen, die da saßen, vielleicht treten sie gar nicht mehr an. Wenn sie wieder antreten und wieder gewählt werden, dann sind sie wieder drin. Ansonsten kommen jetzt neue Menschen dazu. Ich werde selbst auch kandidieren und ich werde dort auch das, was ich heute hier gesagt habe, wenn ich gewählt werde, natürlich drin vertreten. Und ich rufe alle anderen auch auf, zu kandidieren. My so bližimy něke finalu, also někak 10 mjeńšin. Štó chce so hišće słowa jimać z publikuma? Hewak bych ja něke tych ludźi na podiju prosył, snadź skrótka zjimać, štož su za nich te najwažniše dopóznaća dźensnišeje debaty za přichod, rady wězo tež cyłeje serbskeje debaty, wšako někotři su wšě debaty tež sćěhowali. Dawid Statnik móže něke wězo na to skedźbnyć, zo tež w zwjazkowym předsydstwje je princip konsensa jara sylny. Ale dopóznaća, haj, ja chcych poprawom z tobu započeć, ale ty sy něke hižo wotmołwił na Klemensa, also budu něke z Matom. Haj, ja chcych jenož hišće prajić, also, my njesměmy zabyć rólu serbskeje rěče. To je za mnje tón wuraz identity. Moje dźěći rěča serbsce a tohodla woni praja, ja sym Serb. To je za nich to najwažniše, čehodla woni so jako Serbja w němskej wokolinje, my smy pola nas ja wšo, my smy wšo němsce. Ale woni praja, woni rěča serbsce tej w němskej wokolinje a woni praja, ja sym Serb, dokelž ja serbsce rěču. Ja wšo akceptuju, tež hdyž jen Němc praji, ja so jako Serb wuznaju, to je wšo okay, a ja sym w Dolnjej Łužicy na přikład, to so zhubi, to so zhubi, hdyž so ta rěč něhdźe dale njedawa. Tohodla, to dyrbi naše śěžišćo być, zo my našu rěč zdźeržimy. So, prošu, skrótka, twoje dopóznaća dźensnišeho wječora, abo dla, ty sy tej na prěnjej, ty sy na wšěch serbskich debatach, mi so zda, była, also na změnje struktury, na kóždy pad, a snadź tež jednu krótku konkluziju. Wir können miteinander reden, wenn der richtige Rahmen dafür geschaffen ist. Das ist neu. Das würde ich mir wünschen, dass es weitergeht. Wir haben riesige Probleme, vor allem aus der evangelisch-sorbischen Perspektive. Also das ist jetzt nicht neu heute Abend, das will ich nur noch mal wiederholen. Und wir müssen, ich finde, wir sollten versuchen, alle Möglichkeiten auszuschöpfen, auch neue Möglichkeiten ausprobieren, weil wir mit dem Rücken zur Wand stehen. Und wir haben eine professionelle Struktur bereits etabliert oder mehrere Strukturen, die auch Kraft haben, das zu unterstützen. Und ich wünsche mir, dass die diesjährige Wahl zum zweiten Sejm erfolgreich ist. Dawido. Co ja myslu, jako prěnje, što ja sej z dźensnišeho wječora wzam, ja zwěsću, zo je bezdwěla tež w Serbach móžno wo wšelkich wěckach diskutować, ale zo je wažne, wězo sebi wuwědomić, što su te prawniske ramiki, što su přeća a što pa je prawnisce w Němskej móžno a što snano nic. A te druhe je, haj, situacija Serbow je jara napjata. A by-li ja to přirunował z tym prašenjom, abo by ja to přirunował z tym wobrazom, zo něchtó we wodźe płuwa, hdźež so wón započne nurić, njejo snano to prašenje, hač na bruše abo na chrěbjeće płuwam. Tam dźe wo to, zo ja něke płuwam. A to je te wažne. To rěkam, my dyrbimy sej wuwědomić, tute diskusije su wšě jara fajn. A to nas wšitkich zawěsće zajimuje, kotřiž z tajkimi wěckami so wšědny dźeń zaběraja. Ale te woprawdźite serbske prašenje je jedne hinaše. A to je to, štož Mato prajił, za to sym jara dźakowny. To je to prašenje, ta eksistenca serbskeje rěče. A to je tež wažne. A to je tež něšto, štož sym ja přał, jeli tež krajna centrala toho měnjenja, zo chce wona snano tajki rjad dale wjesć, my dyrbimy sebi raz te prašenje stajić, što su te woprawdźite serbske temy. My mamy tučasnje wulke wužadanje, štož rěč nastupa. To njeje jenož wina Serbow samych. To su zasadne problemy. A hdyž ja hladam, što so politisce wokoło nas stanje, što so našej młodźinje stanje, prawicarstwo, prawicarski ekstremizm, kotryž w našej towaršnosći a tež druhe formy ekstremizma, kotrež stupaja, dyrbimy my skerje tež wo tym rěčeć, hdźe je ta perspektiwa Serbow, dokal chcemy hić, a tuž ja tež móžu w tym dypku jenož Matej přihłosować, serbska rěč a wobsah. Wo tym dyrbimy my rěčeć. Wšo druhe, ta konstrukcija je poprawom sekundarna. Ta so potom wuda, ale tam dyrbi na kóždy pad tež na prawniske formy kedźbować a sebi cyle realistiski wostać. My mamy dwě wužadanji. Jara niske resursy, štož ludnosć nastupa, a k druhim, te najwažniše je, do zjawnosće njesmědźa so Serbja, njesmě so serbski lud pačić dać. Diskusije haj, ale na kóncu dyrbimy z jednym hłosom rěčeć móc. Hewak tež naše politiske wuslědki njebudu wjace tak dobre, kaž su wone dotal byli. A někotrežkuli wěcki smy my bjez dwěla jara derje docpěć móhli. Dźakuju so. Ja směm tej so dźakować serbskim medijam, kotrež su te zarjadowanja jowle přewodźili, wosebje wězo tež Serbskemu rozhłosej, dźensa je tej zaso Jakub Wowča jowle mjez nami a budźe wo tym rozprawjeć. Ja so dźakuju wězo tej swojim kolegam, mjez druhim, also moderatoromaj druheho zarjadowanjo, Axelej Altej, Milence Rječcinej, kaž prajene, kotraž je dźensa ta simultana tomačerka, a hladajo na to, zo smy se wšitcy přezjedni, zo je naša rěč to najwažniše, so dźakuju tej krajnej centrali za politiske kubłanje w Sakskej, zo bě wot spočatka sem konsens, zo ta serbska debata tež rěčnje prěnjotnje serbska debata jo, a porno wšěm druhim zarjadowanjam krajneje centrale pon tež ta moderacija serbska jo a ta prěnjotna rěč. Smy jako serbscy dźenikajo něke, hladajo na to, zo smy přewažnje za moderaciju zamołwići byli. Ja so dźakuju Serbskemu institutej tež za moderaciju debaty wo indigenosći. Smy my swój cil docpěli, pon je wězo to prašenje, štož je naš cil docyła był. Rady so cituje něhdyši legendarny telewizijny žurnalist a moderator tehdom Tagesthemen Hans-Joachim Friedrichs: „Einen guten Journalisten erkennt man daran, dass er sich nicht gemein macht mit einer Sache, auch nicht mit einer guten.“ Po słownje wón to drje ženje prajił njeje, ale najebać to, mi so hrónčko lubi. Naš nadawk je serbski lud komunikatiwnje zwjazować, ale nic agitować. Smy wšitcy swobodni ludźo w swobodnym kraju. A hdyž bě tajki duch swobody na wječorkach serbskeje debaty pytnć, pon je to za nas wuspěšne było. Wjac my njechamy, a tohodla tež nimam te posledne słowo. Jowle, a ja bych něke, zo bychmy so jako wšitcy zarjadowarjo serbskeje debaty hromadźe porjadnje z wami něke rozžohnowali, něke prosył Jana Budaja, haj, jako direktora Załožby za serbski lud. Haj, ja chcu to jenož skrótka činić. Ja sym jara rady ze załožbu podpěrował tutón rjad jako kooperaciski partner, prěnjorjadny za tu simultanu techniku a potom za tón livestream, dokelž nam bě wažne, zo hdyž so tajka debata wotměje, zo ta njeje jenož za tych přistupna, kiž su fizisce přitomni, a tež nic jenož za tych, kiž tu serbsku rěč rozumja. To je takrjec hižo ta prěnja wulka chwalba za krajnu centralu za politiske kubłanje, zo je so wona na tutón eksperiment dała, tutón debatu mjena bóle z ruki dać, dokelž wona je sprěnja prajiła, tón tema, tón dyrbi něchtó přewzać, kiž je bóle we serbskich temach nutřka, da to Serbske nowiny optimalne jako wobsahowy partner, a hdyž dyrbi ta debata w serbskej rěči běžeć, pon smy my tak a tak tež won, štož nastupa moderaciju. Also, wutrobny dźak, zo bě ta dowěra tu, zo so tajki format we serbskej rěči ze serbskimi temami přewjedźe. Jedne dalše dopóznaće, kiž jo so znowu hustišo prajiło dźensa, bě woprawdźe tež to, zo je to jara wolóžace w jednej zjawnej debaće wo kontrowersnych temach rěčeć, bjez toho, zo je nuzowany, kaž je to husto w diskusijach w gremijach, zo dyrbi na kóncu něk na jen wěsty konsens přińć abo někak wothłosować dyrbjeć. Ju tež steja druhdy total napřećiwne měnjenja porno sebi a to móže tak w rumje stejo wostać, ale to je jara wočerstwjace, zo jen tež tón šěrokosć tych měnjenjow jónu dožiwi. A sćeća je mi husto nadpadnyło, zo dawaja wěste informacije, kiž su, ja w pazorkach to mjenuju, trošku insiderowa wěda, kiž snano někotři čłonojo gremijow znaja, abo snano někotři, kiž su zno před 15 abo 20 lětami wo tutej temje rěčeli, ale hdyž so jen dźensa, hdyž jena nowa generacija přińdźe, z tutej temu zaběra, jen dyrbi za tym pytać. To smy w tych debatach stajnje zaso takrjec w mjezilinkach zwěsćili, haj, to zno smy dawno, abo k tomu da dawy jen koncept, abo wo tym zno smy diskutowali. A ja sym so to bě tež jónu wažne, zo jen tón stawiznisku spinku, snano móža smy zno přez 30 lět w tutej demokratiji a smy sej wo wjele wěcach hižo mysle činili, zo jen tutón časowu spinku tež jemo sobu dostawi w tutej debaće. Potajkim wutrobny dźak na publikum, na wšitkich, kiž su na podiumje sedźeli a moderěrowali a přełožowali. A rjany wječor, ale hišće ja tež nimam poslednje słowo, dokelž ja chcu wězo zarjadowarjej hišće raz słowo přepodać. Ja, meine sehr verehrten Damen und Herren und verehrte Kollegen, die wir es zusammen organisiert haben, es ist jetzt so viel schon an positiven Dingen gesagt worden. Ich gehe sehr beeindruckt aus diesen vier Veranstaltungen heraus. Zum einen, ich will nicht übertreiben, aber das ist für die Landeszentrale ein historischer Moment. Das haben wir in dieser Form noch nie im sorbischen Volk gemacht und darum bin ich sehr dankbar, dass das gelungen ist und danke allen, die mitgemacht haben auf den Podien, in der Moderation, in der Vorbereitung. Ich fand, wir waren ein tolles Trio. Wir haben sehr viel miteinander diskutiert, wie wir das da hinbekommen, und auch den Übersetzerinnen und den Technikern ein herzliches Dankeschön. Wir wollen weitermachen. Das fände ich jedenfalls ein sehr wichtiges Ziel. Wenn wir das wieder in den Wintermonaten hinbekämen, wäre das, glaube ich, ein sehr schöner Rhythmus. Und ich kann verstehen, dass weiter viele Fragen zur Debatte stehen. Was ich mitnehme von Ihnen allen auf den Podien, im Publikum, ist eine tiefe Sorge um die Zukunft des sorbischen Volkes. Und ich gehe sehr beeindruckt, weil ich auch sehr viel Kompetenz sehe, sehr viel Leidenschaft, sehr viel Engagement, ein großes Herz und auch aber einen großen Sachverstand für das, was sie umtreibt. Und das ist, glaube ich, sehr, sehr wichtig und eine sehr, sehr wichtige Grundlage, dass sich auch etwas ändern kann. Und ich nehme mit, auch wenn eine Landeszentrale kein politisches Mandat hat, dass wir im politischen Dresden stärker als bisher für die sorbische Sache werben müssen.